Aruba un felis mainta, bon bini di otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal Don Tico Kiperi, awe 28 di augustus. Moro moro, konta koleganan, felis mainta, moro na kada un di bosonan. Sigur, sigur. Un dia bendishoná awe pa kada un di boso. Sigur, sigur. Laga nos brinda den nomber di Smith and Dollars Coffee. Mi ta spera ku bo tambe ta brinda huntu ku nos pa nos deseá bo trobe un dushi memei di siman, kasi, kasi, kasi fin di luna. No, fin di luna pasa kaba. Fin di luna pasa kaba? Sí. Ah. Bon dia. Bal la pena. Bon dia, koleganan. Felis mainta na bosonan. Konten di wak bo. Konten di wak boso. Felis mainta na tur televidente, mas ku klaro pabien na tur esnan kumpliendo aña awe. Sigur mañan ta kumpliendo aña mi subrino di mas grandi, dus ya kaba dje wou kaba mi ta dese'é tur kos bon. Felis kumpleaños. E ta bai kumpli 18 aña. Wow, nice. Ya, mi ta felicita mi yu muher tambe. Sí? Suzette, ta hasi mañan 21. Wow, Ah, pabien, leuk. ta pabien, Pabien. Ivan. Sigur. Celebracion tras celebracion. Celebracion den Cartera ta familia. keda ronca. Ay, Dios Fiesta. santo. Y sigur, manera bo a menciona, augustus ta cabando. Ah, awor e mi a bisa cu mi ta contento cu fin di aña ta yegando, pero mi ta mas contento pasobra fin di aña ta yegando y Biaha nos ta yega comienso di aña cu ta carnaval. E temporada. E tem e temporada. Mas e ta largo, no? E ta largo. Si, e temporada cu ta caba te na mart. Dus e carnaval aki ta di enjoy. E ta Abo ta Pasco. Mi sa. Si. Dus, E ta carnaval people. No, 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 ta ok, pero Mas ku klaru, tur esnan ku ta en espera dje gran temporada aki. Manera abo ta kontando. Manera ami ta kontando. Ami no. Nos tin. Pero mi ta respetá si, mi ta mi ta kontentu ku hende ta enjoy e ta. Si, ami tambe ta kontentu ku hende ta selebrá Pasku. Bo mester selebr'é pasobra bo tin kumpra regalo. Por ta e parti ke no gusta Ivan, bo mester tin kumpra regalo. Asina mes. Si, si ta e parti ke e no gusta. Ya. Bo ta haya regalo si fin di aña? No. Ta p'esei tambe ta rabia. Durante aña mes mi ta haya regalo, dus no mester per se 25 di Ta p'esei, no bai kumpra regalo p'e, pa e kuminsa, el a bira un grinch dor ku nan no ta duna regalo fin di aña. No, pues sa ku nos brother Gabriel si ta kontento tambe ku Pasku, ta mesun kos ku bo. Si, Dylan tambe. Dylan tambe ta kontento. Dylan tambe ta gusta. Sigur. Pasco. A mi ta gusta especialmente cu di parti dorna. A mi ta gusta, unico cos, no, no unico, pero un dje partinan cu mas mi gusta si di Pasco ta e muziek di gaita. Ya si momento el a caba un tiki, pero esey toch ta trece un gozo ora bo ta cana, bo ta tende muziek di gaita, temponan ya di caya grandi. Bo sa con ta toch ta leuk, e ritmo di gaita ta trece un toke Vooral esun clásiconan no di antes, e gaitanan di antes ta hopi hopi bunita. E tempo nos ta yòn bo tin ku hasi kas limpi, esei si no ta te parti dushi di hasi kurá limpi ku tur e kosnan. Bo no ta hasié, bo a bisa bo ta paga hende, mi sa pa Pero ora mi ta ta yòn, ora mi ta yòn, p'esei ora mi a bira grandi mi ta paga hende. Ora bo ta yòn bo tin ku yuda, bo hasi otro. Imposibel ku. Des awor aki shownan kòrda no bai kumpra e fèrf, pasobra nos ta drentando den temporada ku ta Bo ta bai haya un Temporada di tiki yobida. yobida. Del cambio yobe awe mainta tambe Sí, bon, no? claro. Sí, tin un ola Straño. tropical drentando den área di Caribe. Pero Ta na straño. momento aki na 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 net entra la kabi pasa Surnam, Guyana, awor aki drentando Venezuela. Den e próximo entre awe pa e próximo dos dianan nos por spera yobida. Serio? Ja. Wow. No laba auto. No, mi auto mester un labá. No, di mi tambe pero mi ta lab'é asina aki. P'ke mi ta lab'é? No, mi a bisa boso ku mi ta lab'é. Awor mi ta djis tira skuma riba dje asina aki. Mi ta kore rònt Laga ora keda awa para laga awa yobe. Ora awa yobe mi ta lab'é pa mi. Esei ta yuda mi. Tira un tiki Sí, basura mientras riba tanto dje. tin dos depresion tropical, un di nan a forma caba, of no, e forma e ta, e posibilidad pa e forma ta mas grandi, pero esei lo koe atrobe su patronchi di bai direccion di di islanan ariba. I tin un ku a kuminsá pabou di Bermuda. Esei tambe a kuminsá, pero esei tambe lo bai ku e Atlántiko. Dus esei no ta kere bai hasi muchu daño. Ekspertonan, Pero. ekspertonan ta bisa den notisia nos a saki esaki tambe, ekspertonan ta bisa pa loke ta trata e e kalor ta bai hasi ku e temporada di horkan, nos ta den e temporada kaba, pero lokual ta trata sèptèmber, òktober kual nos ta kustumá ku kalor eksesivo, awor ki ta hopi mas kalor ku normal, Eksakto. dus esei ta bai Esaki ta krea luna e mas horkan. kalor. Nan mas poderoso. Ma kere ke calor ta. Ay no, ok. No, No, pero den Aruba nos ta sinta den airco, dus nos ta bon. Nos ta awe djarason, dia 28, laga nos pasa di biaha pa riba un dia manera awe den historia. Nos a compila algun sucesonan interesante pa nos por comparti, pa esnan cu no sa di dje, siña di dje of esnan cu a yega tende di dje por corda esaki. Ban un rato. Riba un dia manera awe 28 di augustus. Awe den nos ta historia. 28 di augustus. Martin Luther King ta hasi e diskurso históriko I Have a Dream durante un show akrobátiko ku avionnan na Alemania. Un fayo humano ta mata 70 persona i un otro 500 ta keda heridá. Karchi di un pelotero di aña 1952 a keda bendí pa 12.6 miyon dòler. Diskubrí loke a pasa riba un dia manera awe na mundo durante e siguiente 6 minüt den historia. Na pia di trapi di e monumento di Abraham Lincoln na Washington, DC, riba un dia manera awe na 1963, e movimento afroamerikano di derechonan sivil a yega na su punto mas halto ora Martin Luther King Jr. duna su diskurso I Have a Dream. I have a dream that one day. Dilanti di mas o menos 250,000 persona ku a asistí na e marcha di Washington pa empleo i libertat, e manifestantenan blanko i di kolor, pober i riko a reuní den e kapital di e pais pa eksihí nan derecho di voto i igualdat di oportunidat pa tur afroamerikano i pa pone un fin na e sagregashon rasial i deskriminashon. Durante un show akrobátiko ku avionnan spesial na Ramstein Air Base na Alemania ta tuma lugar riba un dia manera awe na 1988, un de peor aksidentenan di avion pa motibo di eror humano. Tres avion di e ekipo akrobátiko italiano Frecce Tricolori a dal den otro den aire dilanti e públiko i a bai kai den e multitut di mas o ménos un 300,000 persona. E aksidente a resultá den morto di 70 persona, inkluyendo 67 espektador i tres piloto, i a laga alrededor di 500 otro heridá gravemente pa motibu di e eksploshon i un kandela feros. E evento trágiko aki a keda marká komo e desaster di Ramstein. Muchísimo, no para, tiene mucho, tiene mucho rato, Un tiene temblor mucho di rato, se magnitut está di moviendo 7.3 demasiado a el edificio. sakudí e kosta nort di Venezuela riba un dia manera awe na 2018. E episentro tabata serka di Jaguaraparo, den estado Sucre. E temblor aki tabata un di mas fuerte registrá den e pais for di e temblor di San Narcisio na aña 1900. E temblor a keda sintí den gran parti di Venezuela i den paisnan bisiña manera Trinidad and Tobago, Guayana, Colombia i Brasil. Afortunadamente no tabatin reportahe di víktimanan mortal direkto, anke si a registrá daño material signifikativo i algun persona a resultá heridá pa motibu di kolapso di algun struktura. E aktivista di klima Greta Thunberg, di 16 aña, riba un dia manera awe na 2019 a dominá e titularnan den medio ora ku el a yega New York City despues di un biahe di 15 dia atraves di Oseano Atlántiko. El a nabegá riba Malesia 2, un yate di sero emishon, pa asistí na e Kumbre di Akshon Klimátiko di Nashonnan Uní. Greta a keda risibí pa simpatisantenan entusiasmá, enfatisando riba e krísis klimátiko global i e importansia di akshon kolektivo pa salba nos planeta. Na e base serka di Toyota City, e kompania di teknologia hapones SkyDrive eksitosamente ta kompletá riba un dia manera awe na 2020 e promé vuelo di prueba di e prototipo SD03. E vuelo a tuma lugá na e kampo di prueba di Toyota, unda e vehíkulo di un solo asiento, ku forsa di kuater motor di koriente i ocho propeller, a keda den aire mas o ménos 4 minüt. vuelo tabata operá pa un piloto i asistí pa un sistema di kontrol di kòmpiuter pa garantisá estabilidat i siguridat di e vuelo. Esaki a marka un logro signifikante pa futuro di mobilidat aéreo urbano. E kompania hapones SkyDrive a pone komo meta pa fabriká e outonan aki ku por bula komo un medio di transporte komun den e siguiente añanan. Riba un dia manera awe na 2022, un karchi di beisbòl di e pelotero Mickey Mantle di aña 1952 a keda bendí pa e suma asombroso di 12.6 miyon dòler na un subasta organisá pa Heritage Auctions. E benta aki a pone un rèkòrt nobo, hasiendo di dje e karchi deportivo i e suvenir deportivo mas karo ku a yega di keda bendí. Y televidente nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Durante conferencia di prensa Jaypert Dijkhoff di Fundacion Siki a comparti su opinion tocante e rapport di AZV y su situacion real di e salud di nos pueblo. Segun Jaypert Dijkhoff di Fundacion Siki a comenta cu ocho di cada dies persona na Aruba ta sufri di sobrepeso y mitad di nos pueblo tin obesidad. Ademas, el a agrega cu un cantidad halto ta sufri di presion halto como tambe riesgo pa haya un of mas malesa cronico. Práktikamente ocho di kada dies arubiano of lokal tin sobrepeso i práktikamente mitá di nos pueblo tin obesitas. Esei ke men ta hopi mas sobrepeso ku ku ta un peso normal. Un kuart di nos poblashon tin preshon halto i ban bisa hóbennan di diesocho pa bintinuebe aña, un den kada dies di e hóbennan tin preshon halto kaba. Así ke ya kaba ta kuminsá e ban bisa e flor di hubentut ku preshon halto. Kiko ta bai spera di e grupo aki den futuro? I praktikamente kuater den kada dies di nos siudadanonan ta kanando ku un riesgo halto pa haya un òf mas malesa króniko. Esei ta sin konta e uso eksesivo di alkohòl i e uso di kualkier uso di tabako etsetera pa huma tambe ta subiendo. Awor, kiko esaki kier men? Ku basikamente nos rapòrt komo poblashon di Aruba ta alarmante, pero e no ta sorprendente. A trese kinan e buki bèrè, e famoso buki bèrè ku Departamento di Salud Públiko a yega di saka na aña 1992, ku yama Enfoke riba Salubridat. Anto einan kaba kiko nos ta wak? Nos ta wak ku un mas o ménos un 15% di e poblashon tabata tin sobrepeso i mitá tabatin obesitas kaba, pero a lo ménos 30% di nos poblashon tabatin un peso mas o ménos normal. Awoki e 30% ei nos por bisa praktikamente a desaparesé. Ku básikamente tur hende tin un òf otro forma di sobrepeso. Si ta sin konta e uso di alkohòl tambe a subi, e preshon tambe a subi, pasobra nos por wak kinanan ku e estudio ta bai te na aña 57 i nos ta wak ku e e ban bisa e patronchi di kome tambe a bira mas proteina bèrdat, pero a bira mas vèt i a bira mas karbohidrato. E sistema di hasi moveshon tambe no a wòrdu stimulá asina tantu kompará ku e parti di alimentashon. Pero alimentashon ta keda e parti mas krusial. Dòkternan no ta santu, nan no ta nan no sa tur kos tampoko, nan ta eksperto riba nan tereno ku ta parti kurativo. Una bes ku e pashènt ta sinti malu kaba. Pero nan no ta dietista, nan no ta promotor di di salud den parti preventivo, ke men lokual ku nan ta wòrdu getrain i pagá p'e ta pa duna un pildo, duna un reseta, hasi un verwijzing. Awor ta keda na e pashènt. pa bai busca su caminda con e ta bai drecha su lifestyle y con dificil esey ta. Mi por papia pa mi mes, mi mester a cana hopi caminda, m'a bai na man di dietista, m'a busca informacion ami cu ta studia, ta wak con dificil e ta, vooral pa combina si bo tin yiu, si bo tin famia, bo tin trabou, bo tin responsabilidad, pa combina tur eseynan cu otro. E no ta dificil, of e no ta, bo a bisa imposibel, Pero mi ta kere ku si nos por kuminsá traha huntu pa hasi e informashon aki mas asesibel, ku hendenan no mester pasa manera kiko ama pasa, siña kiko ta traha, kiko no ta traha. I ainda mi no ta ful einan, pero ya kaba mi tin un eksperensia pa bisa, wow, awor mi ta komprondé berdaderamente ku e no ta fásil pa tur hende bisa, ey, mi ke biba berdaderamente saludabel, mi ke kome bon. No, kiko nos ta wak? Nos ta wak un bombardeo di propaganda di kumindanan no saludabel. Nos ta wak nos fiestanan ta hopi biaha ku hopi kuminda, hopi vèt, hopi salu. Anto pa bai kambia esei, esei ke men ku mester bin hasi un kambio asina integral ku nos tur mester traha huntu. I den fin di siman tras di lomba tuma lugá e selebrashon di doshen aña di Oranjestad na fin di kaya. E selebrashon aki a wòrdu organisá dor di Stichting Rancho kaminda ta promové kultura i historia di nos isla. Na e selebrashon di doshen aña di Oranjestad a entrevistá presidente di Stichting Rancho, señor Clifford Rosa kaminda ta elaborá mas tokante e selebrashon i tambe kiko ta next pa e organisashon. Bon, sigur e preparashonnan ta ta hopi. Nos tin algun aña kaba. Aña pasá nos a hasi un simposio i desde aña pasá nos a pone un fecha, anto nos a traha un aña largo sigur pa nos por a yega na e fecha aki djawe pa uno no solamente pa selebrá pero eigenlijk pa konmemorá i pa reflekshoná tambe un tiki ariba parti di nos herensia. Pasobra ya, kon nos herensia ta wòrdu skibí i kon nos ta wak, pero sigur awe kontento di mira ku e komunidat ta entusiasmá, e komunidat kier sa mas di su historia, mas di su herensia i esei segun pa mi ta algu ku nos a logra awe. Sí, bon, eigenlijk nos ta gradisí ya nos Todopoderoso, Dios sigur pa duna mi e forsa di por a kana e kaminda aki, pero sigur na e direktiva ku di Fundashon Rancho, pero tambe tur e boluntarionan. So tin un grupo di boluntario ku a traha, manera bo ta wak artistanan, e musikonan, tur hende, pero tambe sin laga afó eigenlijk Frank Tieleman ku ta un sosten tambe pa pa e kaya grandi, pa Oranjestad, pero sigur tur hendenan ku a bin awe nos ke gradisí nan tambe di e manera aki i tur nos partnernan, dus Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal, Telearuba, bo por menshoná tur ku nos tin añasnan ta trahando pa asina e trese e informashon pa e komunidat i un informashon edukativo. Pasobra nos mester eduká nos mes un tiki mas pa asina nos sa nos herensia. Bon, sigur nos ta awe bintikuater di augustus binti bintikuater, nos ke selebrá ful e aña aki te yega bintikuater di augustus binti bintisinku pa asina nos sa mas di kiko ta e importansia di e bisentenario. Doshen aña ta algo ku si ta. Bo no sa di dje, bo ta bai haña sa di dje, i esei mi kier a eigenlijk entusiasmá nos komunidat pa si bo tin informashon bo ke kompartí i bo kier tresé dilanti, bin aki nan aki nan na fundashon. Desde awe nos por bisa ku nos ta den e selebrashon, bo neba wak paden nos tin diferente informashonnan i opsekionan tambe ku bo por kumpra komo regaldo, pero eigenlijk un rekuerdo ku bo por tin na kas pa asina rekordá lokual ku a sosodé awe. Durante konferensia di prensa di e lens di mi wowonan señora Joanalia Geerman Laclay i Leo Vrolijk a elaborá riba e di djeshete eksposishon kual lo tuma lugar djabièrnè awor riba dia di prensa. E aña aki a rekonosé vários persona kual ta forma parti di medionan di prensa na Aruba. Señora Joanalia i Leo Vrolijk ta sigui elaborá. Pa anos di RBC e ta mas ku un honor pa por a sostené e tremendo eksposishon aki ya pa hopi aña. Anto e ta pa atrobe reflehá kon importante i impaktante e trabou di periodismo ta. Pa nos konmemorá no e dia di prensa, e ta un dia masha importante mes pa nos para keto pasobra prensa tin un tarea hopi importante. I televidente asina tambe nos ta yega na final di loke ta trata nos mainta informativo. Nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe. Den informacion di tempo, nos tempo ta un presentacion di The Specialist. Nan ta haci tur test di bista y oido completamente gratis y nan ta situa den Cayena Mall. Informacion di meteo balido pa awe djarazon 28 di augustus ta como lo siguiente. Awe durante dia y anochi nos tempo ta parcialmente nubla y generalmente seco. Den marduga di mayan djaweps nos tempo lo ta temporal temporalmente mas nubla y cu chens pa yobida breve. Solo ta a sali awe meinta seis or y 29. E situacion general, N'e momento aki no tin un disturbio cu ta afecta nos tempo local. Humedad disponibel den nos region combina cu e keintamento di e dia por induci un yobida local y ta varia di sitio. Biento ta modera y ta varia for di direccion noordoost zuidoost cu forsa di biento entre 22 cu 34 kilometer pa ora cu rafaga di biento cu por yega 45 kilometer pa ora. Den oranan di awe meinta biento lo ta mas swak i despues di merdia biento ta supla gradualmente mas duru te den oranan lat di anochi. Temperatura máksimo pa awe ta entre diesunor i kuator di atardi ta 30 grado pa 35, atardi despues ku sol lo baha seis or i 52, temporada di e temperatura lo baha pa 28 grado den oranan di anochi. Pa nos bai riba informacion loke nos ta haña den sistemanan tropical, den e momento aki tin dos ola tropical den desaroyo, e prome ta situa pabou di isla Cabo Verde, Africa, moviendo direccion pabou y e di dos a drenta Lama Caribe, n'e momento aki entre Guyana y Venezuela, moviendo den direccion pabou. E sistema aki tin un tempo moderá i desorganisá i lo perkurá pa trese basta humedat den nos region durante e próksimo dos dianan. Esaki ta hasi ku nos por spera algun dia ku yobida entre awe i e dos dianan ku ta sigui. Kondishon di lamá na kosta zùit ta moderá ku olanan rònt di dos pia, na kosta pabou di nos isla te rònt di Westpunt, lamá ta generalmente moderá ku olanan entre tres ku kuater pia na kosta. Pa mas informacion di nos tempo por sigui e informacionnan actualisa riba Facebook di Meteo Aruba. Cu esaki nos ta cera nos mainta informativo. Nos prome guestnan ya ta cerca nos. Nos ta bay combersa un tiki di atelier y ora nos ta bek nos tin mucho mas pa conta bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Y nos ta bek den Nos Mainta. Danki pa compaña nos. Asina contento di tur mainta ta hunto cu bo. Y manera semper nos invitadonan ta y nos ta cuminsa cu Atelier 89. So Atelier, manera boso nan sa full aña tin hopi actividad. Workshopnan, tin presentacionnan, expo. You name it, nan tin tur tur kos aya na Natalia y constantemente abo tambe por ta parti di tur locual ke ta artistanan local y internacional cu tambe semper bay ta na Atelier y awe nos ta conversa cu dos artista, nos ta conversa cu nan pasa un tiki mas. Kico ta going on na Atelier? Cabo bay feliz mainta! Bon dia Xiomara, danki pa ricibi nos awe mainta. Bon dia televidentenan. Si, awe nos a bin pa papia di e programa cu nos tin pa september, den cual ami y Aldrich lo bay duna workshop. Mi workshop lo ta bai ta pa traha sculpture, e yama 3D tapestry. E ta 12 aña bai ariba y e lo ta riba djamars, djaweps, djabierna y djasabra, tres or pa seis or. Dus nos a haci awor aki nan e oportunidad pa hobennan y e hende grandinan cu ta na cas un horario mas suave pa wak si nan por yega cerca nos. Mi horario di djasabra si ta bai ta mainta nuebe or pa 12 or y mei. Verder nos kier bisa cu nos programa riba e Facebook page no ta actualisa, dus nos no tin acceso momental na nos Facebook page, dus nos tin un programa nobo, dus di cual Pero esaki ta ainda e no workshop. ta riba, No, no ta riba, no, ok. correcto. Anto Aldrich tambe ta bai ta parti di Aldrich dje? tambe ta bai duna un workshop, dus ta bai tin dos workshop na september y tur dos ta bai finalisa den un expo cual ta dia 26 di october. Oh, great! Ke men, Yes. no solamente ta bai participa, bo ta bai siña No, tecnicanan nobo, correcto. bo ta bai siña algo nobo, pero despues bo obra tambe ta Bai bai ta ta den den expo. exposicion, si. Wow, esaki ta master. Ta Aldrich, kico tur abo ti duna? Bon dia, Xiomara. Con ta un dia? Mi workshop ta bai ta over di pintamento. Y e biaha aki nos a opta pa bai mas tanto traha riba bo intuicion. Dus bo ta bai saca for di den loke tin paden, anto bo ta expresa esey riba pintura. Y cu esey nos ta bai siña nan diferente tecnicanan, por ta con bo ta pinta mas poco realistico, combina cu por cosnan straño tambe y pa e por ta echt algo un obra unico di bo mes. E bon straño, bon straño. Berdad e straño, no mi bai pinta awor aki loke mi tin pensa paden, e ta bai sali un poco oscur. Sí. Xiomara No, mohi pero, bisa cu nos. pero Sí. e ta great cu bo ta haci algo asina. Sí, mi ta importante tambe toch pa bisa cu a bisa e ta algo oscur, tin bia e ta importante pa nos focus, focus riba esey tambe pasobra e ta parti di nos tambe. Y si ta algo oscur of algo bunita e ta E ta depende di loke emotions, abo ke no? saca. Sí, Juist. sí. Pero awor e material tur cos ta encera den e workshopnan cu bo E ta ta duna? bay ta parti. Mi ker bisa un tiki mas di mi workshop dor ku mi no a bai erop in, hopi kòrtiku. Dus di mi yama 3D tapestry, dus tapijt, pero nos ta bai usa e astetika di tapijt, e estetika di tapijt, huntu ku e storia personal òf e statement ku e partisipante ke trese dilanti komo inspirashon, huntu nos ta bai merge i traha un sculpture di dje. Dus nos ta bai usa diferente tèknik kual ta weaving, Whatever cu e participante kier e por ta fotografia tambe he weave, dus si bo tin interes den fotografia tambe bo por dumi, dus e ta bay ta un workshop di mixed media. Wow, esey ta parce mi hopi Si. sofistica. Si. Pero tur esaki bo a bisa 12 aña bay ariba por 12 haci, aña bay ariba, correcto. E no ta tanto complica sino bo tin cu atende pa bo sa e tecnica. Correcto, si. Y tin creatividad tambe, no? Sí, no wari nos ta lo yuda bo ku bo kreatividat, dus nos tur dos ta bai guia e proseso kreativo for di konsepto te final pa bo por tin un obra I tur pa dos expo. ta bai haya nan, dus di partisipantenan tin chèns ora pa nan tin nan expo tambe. Dus loke bo Sí. traha ta loke ta bai wòrdu eksibí. Sí, lokual bo traha ta wòrdu eksibí, anto e ora huntu nos ta bai selebrá ku sernan kerí ku ker bin bishitá wak kiko bo a traha i E lo ta hopi interesante pa muchanan yong vooral tambe dumi, pasobra nos nos ta haya un tiki dificil pa logra haya e hobennan. Dus nos ta invita nan tur pa bin wak kiko tur hende a traha y gewoon bin participa cu nos tambe. Anto Arthur, bo tambe e ta encera material ta inclui den workshop? Parti Di bo no? si, dus loke ta loke ta material ku bo ta pinta kunele, si, pero si bo tin algo na kas tambe ku bo bisa no mi ègt ke traha ku mi material na mes, e ta posibel pa bo bin kuné tambe. Ke tambe ta e ta ok loke abo ke traha kuné? Si, korekto. E punto di arte ta pa nos no ke limita nan tampoko kiko nan ke hasi, dus por ta por ehèmpel bo ta disidí bo ke pinta ku Koffie, koffie òf ku si bo ke pinta ku Diferente material si loke bo ke bo por agrega, bo por add on. Paso ami mi ta gusta glitter, den e parti mi sa ke no ta bon pa milieu pero ami ta gusta glitter. Paso glitter ta duna un osa kombinele ku diferente otro material por ku pintura tambe ta keda great. Pero ya mi sa si esei tambe por. Si Disa un ehempel. E workshopnan na atelier ta hopi eksperimental dus bo ta bai eksplora. Eigenlijk ku bo paden i bo ta Sí, pone. hende ta usa Sí. por ehempel tela hunto ku Sí. pintura, Correcto. dus it's, Sí. it's, Sí. it's all on you. Kiko bo Yes. ke usa Awor pa mi mas. tin ta interesa pa pa mi ta pensando kiko asina bo lo traha ku glitter awor. E nan siempre ta hopi creativo, e ta gusta. Ja. No, vooral e parti di, di, di Wow. obra di man kone tambe mi gusta. Ke men. E, e ta depende loke bo gusta, pero loke mi ta great ta ku boso nan ta bin ku kone full out of the box. Boso Yes, tur dos, correcto. ta ta Sí. hopi great mes. E no Sí. ta lo usual. No. Boso nan ta out of the box ku I esaki. di atelier mes tambe nos ta hopi biaha nos ta traha ku lokual tin, dus nos ta hasi hopi uso di material resiklá. Dus bo sa esei mes por ta un source di inspirashon pa bo traha, bo sa, ku lokual tin. Dus Tin por hende ta ta bo traha tin kono bunito ku karton, por sierto. Sí. I nan ta dekorá fura esakinan, nan ta asina master. Sí. Atrobe e ta dependé, no? Mane antes tambe e e parti borduur tur e kone a bai fe moda, mane bo sa weaving, tur esakinan ta kone ku a bai fe moda, pero ami ta haña nan hopi bunita. I si bo wak bon den den e fashion industry, mi ta bisa esaki designer ta usando tur loke ta ta antes, nan ta bin bek kuné. Sigur ku si. Un style retro den moda, ke men tur kos bo por usa awe. Ta creativo bo mester ta. Yes, bo mester tin e gana. Anto bo ta pasa I boso gana, dos sí. tin e pasenshi. Sigur ku sí. Sí, nos tin, nos tin. Sí, nos tin. No, es hopi great. Unda nan por inscribí rápidamente? Sí, nan por inscribí via mail na info at ateliers ochenta i nuebe dot org òf tambe por WhatsApp nos na seis seis diesocho seis kuarenta i sinku. Mi ta ripití, seis seis diesocho seis kuarenta i sinku, manda mi WhatsApp, anto bra bo ta bisa kua workshop bo ke Si ta partisipá. seka bo, seka Sí, Aldrich, yes. nan mag di kis. Sí. I, por sierto, tambe boso tin full un schedule full sèptèmber, no? Ke men tin mas aktividatnan ta goe on tambe na atelier, no? Na atelier mes, sí. Dus nos tin bijvoorbeeld Adriano ku ta bai duna un kurso, pero di e programa di atelier mes ta awor aki na nos Ta dos ta boso den dos, sèptèmber. Sí. I ku òktober tin e e partisipantenan tin nan expo Tin nan tambe. expo, sí, Hopi korekto. nice, man. Yes. Mi ke gradisí boso nan, Adric, abo tambe hopi great ku boso hasi esaki i ku e e kuponan mi ta kere awor aki boso den nos mente ta yena hopi lihé. Entonces e ora tambe ta hopi fleksibel. Pa vooral pa esnan ku ta na kas òf e hóbennan ta bisa mi tin muchu ku e hasi, this is the moment. Anto bo ta si bo no tin mes bo ta bisa no pero ami nunka yegi traha ku nada di e konan ki no ta nada. Boso nan ta ei pa yuda nan tambe. Hopi bes un hende tin hopi kreatividat pero dor di no Trai, purba, pone aktivo bo no sa kon kreativo bo ta. Asina mes Shamara. Hopi danki na bosonan doso. Danki Apresiamos Shamara. hopi mes boso bin Danki. un rato Danki. di Atelier 89. Semper nan ta tin algo ta gobierno. Bo ta bisa saludos pa mi brochi Elvis pasobra henter aña e ta planifica cu artistanan local y internacional esaki ta algo great. Y e ta un casa mi ta bisa di arte di tur nos artistanan pero pa pueblo di Aruba. Tur hende ta welcome nan sin distincion Ninguno. Ke wen abo tambe, esaki ta bo momento, anto despues bo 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 obra ta bai den un exposicion tambe, kiko mas bo ke. Pa ora ki shora nos ta pasa pa Rene Wiel ku semper den e parti nutricional, nos tin ku tene kuenta vooral ke parti ku bo ta bisa, aha, december ta yega, mi ke fit den un bisti bunita, No bai hasi dieetnan straño i raro shonan poko hopi bes hende ta bai kore hasi dieetnan ku nan ta wak ku ta na moda anto esaki ta afektá bo salud. Ta mihó bo buska un hende spesialisá manera Renee ku por yuda bo den esaki. Nos a pasa pa Renee. Bon dia, bon dia, bon dia. Welkom na Nos Mainta, sekshon Salud. Bo salud, nos salud. Awe mi ta papia di un tema ku konstantemente mi tin di bisa bo honestamente pa e ultimo tres añanan mi ta haña e mesun pregunta aki. Dor ke ta un dieta hopi popular, pero tin hopi konfushon ku e dieta aki. Nos ta papiando di keto diet. Laga mi kuminsá splika. Keto ta un manera di Kome ku a ser inventá originalmente pa hende ku epilepsia. Ok, dus hende ku epilepsia nan a ser tratá ku keto i nan a mehorá nan kondishon di epilepsia. Kiko a pasa? Durante e research di keto diet riba hende ku epilepsia nan a ripará ku e hendenan ta baha peso. Lógikamente nan a gara esei i hasiel algu komersial. Awor, tin un kampo ku ta bisa ku asina hopi vèt, paso keto, skucha mi bon, ta setenta por siento vèt, e resto ta proteina, bo no por kome ningun, ningun, ningun hariña. Tin un kampo ta bisa ku asina hopi vèt lo bai trese problema. I en bèrdat, mi a yega haña mi ku basta kaso di hendenan ku haña problema ku keto. hasta problemanan di kurason i supuestamente parse ku bo LDL, dus bo kolesterol malo, ta subi riba keto. Pero mi tin di bisa tin un otro kampo ku ta bisa ku no ta bèrdat. Den sentido ku bo LDL no ta predisí un atake kurason, sino kon inflamá bo ta i bo trigliceridonan. Ok, dus tin dos kampo. Awor ta difísil pa nos bisa ken tin rason, ken no tin rason. Dus kiko ami ta hasi ku mi hendenan? Numero uno, mi no ta hasi un dirty keto, pasobra dirty keto ta un èsküs pa bo kome lokual ku bo ke, kueri galiña, cream cheese, etc. Kumindanan ku nos sa ku ta soiso nan ta malu paso nan no ta kumindanan, no ta kuminda real, ok? Nan ta prosesá. Dus, si mi ta usa keto sporadikamente, por ehèmpel, mi ta bisa bo den un siman skohe dos, tres dia keto, pero bai un clean keto. Kiko men? E vètnan ta bin di awakati, di oleifi, di almond butter, almonds, etc. Dus e vètnan ta bin salmou, sardinchi. Dus nan ta healthy fats. Dus mi konseho ta hasi un keto, pero no pa un tempu largu. I si bo hasi keto, usa e healthy fatsnan. Fásil. Djis google healthy fats. Ta sali un rei pa bo di healthy fatsnan i no hasi dirty keto. Hende ta burba dos kos. Hende ta burba e resultado ku bo haña inisialmente riba un dirty keto, ke manera ku bo a baha peso, pero nan no ta komprondé pasobra nan no sa mihó ku bo a baha peso pasobra bo a eliminá. Keto, carnivore, ta un elimination diet. Kiko mi a eliminá den keto? Mi a eliminá hariña. Ki mi ta ki mi a limitá den carnivore? Mi a limitá hariña, berdura, mi a limitá tur kos, mi ta kome karni so. Dus fe ora mi eliminá mi ta kome ménos. Fe ora ku mi kome ménos mi ta bai baha peso. E ta asina fásil. Pero hopi hende ta wòrdu engañá òf no ta buska manera pa sa kiko tin e trasnan i nan ta djis bai, e, mi a baha ocho kilo ku keto. Kaminda bo sa e daño ku bo hasi paden. Pues un bia mas, hasi bo keto, make sure ta healthy fats, pero semper drenta sali. Tur kos den bida bo ta drenta sali. Bo ta drenta sali bo trabou, bo ta drenta sali bo kas, bo ta drenta sali un avion. Keto tambe, drenta sali. Dos, tres dia pa siman si, e otro dianan purba kome saludabel. Ta spera ku informashon aki a yuda bosan tur ku ta skucha asina hopi kos di keto diet ku ta follow e eigenlijk un tiki iresponsabel, pero awor bo sa kon pa hasié bon. Tur siman nos ta den e sekshon aki di Nos Mainta ku informashonnan awe, no kos bieu, pero research awe. Wak nos otro siman atrobe. Danki Rene pa e informacionnan manera semper den nutricion tene cuenta cu esey haci uso di esey mi ta sigur cu lo bo mira diferencia. Mescos ta haci diferencia ora cu bo siña con ta maneha bo finanzas. Y p'esey nos a invita awe Paloma cu ta bay conta nos cu pasobra nan ta bek of nan ta continuando cu nan nan paseo den tur bario di aki na Aruba pa asina ki duna mas y mas di nos habitantenan Kon pa manehá bo finansa. Hopi bia bo ta pensa, Ah no, mi por. Pero ora ku bo haña e e lès, e instrukshonnan ki bo ta mira ku bo no tabata por i awor kos ta bai mihó. Ta bèrdat, Paloma? Esei ta e idea. Algo así, no? Bon dia, bon dia, Ivan. Bon dia, kontentu di wak bo bèk. Nos ta na Sabaneta. Yes, asina mes. Mi kere ta algo importante mi no por menshoná ku hoy bia nos e konsepto di ku nos a hasié bon, anto tin sierto tipsnan i konan ku nos no tene kuenta kuné ku ta marka un diferensia hopi grandi. Manera bo bisa nos ta di Fundashon Plan di Bida, anto ora nos tin dos aña kaba aktivo den e distriktonan, nos tin aruba seis distrikto, nos ta aktivo den tur seis distrikto, lokual ku ta e kurso Finansa den mi Hogar. Esaki ta konhuntamente ku Geoffrey Wever, Minister di Ekonomia. Y mi ta hopi contento cu locual cu ta going on cu esaki. Hopi bon. Boso ta bai ta na MFA Sabaneta, con henter e desaroyo esaki ta bai ta hinca den otro? E ta gratis? Atencion, e importante, e ta gratis, shownan. Si, nos ta bayendo dia dos cu tres september, nos ta bai ta den MFA di Savaneta, den e districto di Savaneta. E ta bai ta di shete ora y media di anochi pa nuebe ora di anochi. Manera pa menciona, e ta completamente gratis. Loke si nos ta pidi ta pa inscribi. Dikon e ban? Pasobra e ta inclui materialnan ku ta parti di e workshop i nos mester sa kuantu hende tini pa nos por ta dunando lokual ku ta e material korekto, no? Eksakto. I mi ta kere ku ta e no nos tin un. un minimo di edat, no tin un máksimo di edat. Lokual ku ta importante pa nos ta ku esnan ku ke partisipá kier tin e konosementu korekto di lokual ku ta maneho finansiero. Abo ta parti di nos workshop aña pasá i mi ta kere ku bo ta e ta un kambio di mentalidat ku nos ta buskando. Dus hopi biaha nos ta traha asina duru, nos ta traha duru, mi ta kere nos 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 ku ta den e merkado laboral nos ta traha duru, anto final di luna mi ta bisa un di dianan mas kontento ku nos tin ta dia ku nos ta kobra. Anto e promé emoshon ku ta wòrdu getrigger ta pa nos gast'el. Mi ta kere ku dor ku nos ta traha asina duru nos ta meresé tin lokual òf yega na lokual ku nos deseá asina hopi. Anto bra tin prinsipionan ku si nos logra apliká nan, nos ta bai por traha pa e futuro ku nos ta deseá. Eksaktamente, den eksperensia propio mi por konta bo esaki, manera ku mi bisa hopi biaha, e ta hasi un kambio. I si bo tum'é na serio, e ta hasi un kambio inkreibel ku bo mes no ta maginá ku asta bo ta sabia fin di luna ta yega, ma sobra sèn. Hopi nice, anto nos ta pasa sèn ei pa e siguiente luna ku e ta e ta inkreibel, e ta inkreibel e kambio ku esaki ta hasi den bo den bo kartera, kon bo ta manehá bo plaka, ora por, kiko no por, bo ta bira hopi konsiente di hopi kos. Anto esei ta hopi bunita, mi ta agradesido i keda agradesido pa e oportunidat aki. Sí, di kere manera bo ta bisa, na final di dia e persona ku ta wòrdu benefisiá ta nos mes. I no tin nada mas satisfaktorio ku ora ku nos kuminsá hasi algu anto wak un resultado positivo den e área aki nan. Paloma, mi ta sigur ku den tur e kombersashonnan, den tur e entrevista, den tur e programanan ku bo a hasi, nunka e pregunta aki a yega serka bo. Ai, ai, ai. Mi ta kombensí di esei. Pa hende ku no konosé Paloma, Kiko ta Paloma su background den sentido ku Paloma ta esun ku ta bin duna nos les kon nos tin ku maneha nos finansas? E konfiansa aki, dikon e interes den bo i kiko ta bo background den sentido ku ey mi ta bai tuma les aki e señor aki pasobra e sa di kiko e ta papiando? Ai, ai, don pregunta di ke, um, ta bisa riba e... Off guard. E, sí, sí, Off sí. guard, mi ta sa esaki. Um, mi ta kere bisa den mi, den mi, den mi caso, uh, mi, mi no a bin manera ta bisa den cuna di oro. Mesa nos a bin for di un famia cu semper a struggle, mesa, o nos ta bin di, di no e miho situacion financiero na cas. Entonces, mesa esey a pone cu na un edad hopi yong, mi a cuminsa traha pa mi mes, nos por ta busca, anto bra, um, semper mi ta bisa cu si bo ta desea y bo ta traha pa algo bo ta logr'el. Awor den mi transcurso di laboral y tur esaki mi a traha dies aña cu un deurwaarderskantoor. Mayoria di nos sa kico un deurwaarderskantoor ta. Y esaki ta e implementacion di un proceso legal unda bisa deurwaarder ta e unico persona cu tin e machine pa pone beslag, pa ehecuta un sentencia di corte. Y den e dies aña aki nan mi a wak hopi caso tuma lugar. Situacionnan hopi tristo, hopi fuerte, ku por a wòrdu evitá. Anto bra durante añanan mi a bin wak ku no tin ningun instansia, no tin un departamento, no tin un hende ku ta eigenlijk yudando e komunidat pa evitá ku esaki ta bira un un proseso asina fuerte. Pasobra un beslag ta kambia bo bida di un manera inmediato. Dus asina ku e beslag yega bo a mester bo no tin mas opshon, e beslag ta bin, e ta onmiddellijk i e ta afektá bo finansa di un manera drástiko. Anto obra nos tur sa ku covid a bin, covid a afektá tur hende. Dus mi ta bisa tur hende a haña un wake up call durante covid. Anto mi ta kere nos tur a wòrdu afektá finansieramente di un òf otro manera. Anto bo a mester sa ki ta e momento pa nos kuminsá papia di finansa. Na Aruba ta un tabú pa papia di problema finansiero. Niun hende no tin problema finansiero. Nos tur ta bon, bon pará. Nos ta great. Pasobra nos tin un status of nos tin un lifestyle ku nos tin ku mustra, nos tin ku mantené. Mi ta kere ku pa mi ta ègt un honor, un plaser di por ta parti di esnan ku por eduká e komunidat. Anto mi deseo ta pa nos ta konsiente di lokual ku ta maneho finansiero, pa nos evitá di kai den foutnan ku por wòrdu evitá, pasobra tin biaha nos tur ta hasi fout den bida, pero si nos sa kiko ta e konsekuensianan nos por evitá nan. No ta idea ku nos ta keda dal nos pia riba un bara, no, tin konan ku nos por wòrdu ku por wòrdu evitá. Anto un di mi deseonan ta pa trese konsentrashon den e área kinanan i asina nos por logra saka mas di lokual ku nos tin. E kos di mas importante ku mi ta kòrda den bo den bo lès tabata, nos tur tin debe, nos tur tin kosnan un dia ku nos a presta di un hende òf di un instansia ku bo tin ku paga bèk. Anto hopi biaha bo ta pone komo último, ah, e siguiente luna, ah. e siguiente luna. Ta yega e momento, manera ku bo a bisa, ta yega ta kai den man di un deurwaarder, ta yega na porta i despues un beslag, anto bo ta den problema. Anto mihó bo siña poko poko yega na areglo pa tur kos i tin solushon, bo ta ripará kon dushi e dia ta ora bo haña bo sa, ey no, mi sa presis kon mi ta bai invertí e plaka aki i bo no tin niun problema ku niun hende. I mi ta kere algu ku semper mi ta bisa, mi ta bolbe bisa un bes mas, un problema finansiero ta bati na porta di ken ku ta. E no ta bay haci excepcion di color, di edad, di posicion financiero, posicion social, posicion laboral, e no ta haci excepcion. E ta bati na porta di ken cu tanto, bra. E ta importante pa nos comprende cu mas lihe nos busca ayudo, mas lihe nos ta bay sali for di djele y mas lihe nos por drecha locual cu ta Exacto. esaki. E por dura bo un aña, dos aña, tres aña, dies aña, pero sigur sigur si bo cuminsa riba dje, E ta e ta yega y e ta yega cu trankilidad tur fin di luna cu bo sa esaki mi tin pa gasta e luna aki y bo ta traha riba dje pa e siguiente luna bo tin un tiki mas. Asina mes. Paloma, hopi hopi danki. E invitacion un biaha mas pa nan corda inscribi pasobra e ta sumamente importante. Finansa di mi hogar, e biaha kinan nos ta bai ta na Savaneta, dia dos cu tres di september binidero, djaluna y djamars, cuminsando shete ora y mei, e ta completamente gratis. No lo bida inscribí, nos tin tres manera pa inscribí riba nos Facebook page, Fundacion Plan di Bida Aruba, tin un post, tin un link, of na 592 3200 of via email finanzasdemihogar at gmail dot com. Masha masha danki. Well, hopi nechi, hopi bon, hopi interesante pa bo tuma e iniciativa aki. Si bo ta den e bario aki riba, no ta importa si bo ta na nort, bo no haña ainda, bo por bai Sabaneta. No ta problema. Nos na MFA Sabaneta y tuma oportunidad di e curso aki. Mi ta kere mi cu e lo haci un diferencia si bo haci el en serio y tuma e decision serio. Nos ta bay awoki pa otro parti interesante y importante den nos bida cu ta nos derecho y nos debernan. Bo sa tur esey? Hopi bia hende ta bisa, mi tin derecho, mi tin derecho, mi tin derecho. Pero bo debernan? Finanzas ta un di nan. Ban scucha esaki den FTA di presenta pa Jose Figaroa. Adelante cu nan. Bon bini na otro segmento di nos derechonan. Mi nomber ta Joanny Geerman, hurista na bo sindicato FTA. Como hende muher ta sumamente importante pa bo ta informa ariba proteccion y derecho cu ley ta brinda bo como un trahador femenino durante bo embaraso y parto. A base di nos Codigo Civil, un trahador femenino tin derecho ariba mantene compensacion completo pa un total di diesdos siman di ausencia na trabou durante di su embaraso y parto. E temporada di ausencia ku pago promé ku parto ta mínimo kuater siman i máksimo seis siman i e temporada di ousensia ku pago despues di parto ta mínimo seis siman te ku un máksimo di ocho siman. Lei ta stipulá ku e ta keda na e trahador femenino pa disidí kon e ta repartí e kantidat di simannan aki. Den kaso ku despues di parto e mama ta duna e Yu lechi di pecho, A base di nos Código Civil, e mama ta haya derecho pa interumpí su orarionan di trabou ku pago pa sea kòlf òf duna e yu pecho. Esaki lo bai a base di preferensia i eskohensia di e trahador femenino. E kantidat di interumpshon pa lei no ta wòrdu limitá, pero en total esaki no por surpasá un kuarto parti di su oranan total diario. Es decir, den caso cu un persona ta traha cuarenta ora pa siman, e lo tin derecho ariba dies ora cu pago pa sea kolf of duna su yu pecho. Casonan cu nos ta haya varios biaha ta na momento cu e mama tin cu regresa trabou. Asina mester yega na un acuerdo cu dunador di trabou pa yega na un schema con ta reparti e oranan aki pa duna pecho of pa kolf. Importante ta ku lei ta bisa ku e desishon na e kantidat i e orario ku esaki lo wòrdu duná ta keda na e trahador femenino. Por ehèmpel, bo ta haya dunadó di trabou ku ta bisa oke, bo tin derecho ariba un kuarto parti di bo total di oranan laboral, pues esaki ta ekivalente pa dos ora diario, anto e ora e tin un preferensia ku bo ta sea bo ta drenta mainta dos ora lat òf bo ta bai dos ora trempan. Esaki ta un posibilidat i bo ta haya viseversa tambe ku un trahador femenino tin e persepshon ku e ta haya dos ora liber i e ta bai sea dos ora e ta drenta dos ora lat òf e ta bai dos ora trempan. Lei no ta stipulá na unda e mama mester duna pecho òf kòlf. Ta asina ku si akaso un dunador di trabou tin un preferensia pa e du e trahador femenino duna pecho òf kòlf na trabou mes, esaki por ta un posibilidat. Esaki no ta nesesariamente ta nifiká ku e mama tin ku sali for di trabou pa bai kas hasi esaki. Si akaso un dunadó di trabou ta preferá pa e trahador duna pecho òf kòlf na trabou mes, esaki mester sosodé den un área adekuado. Un área adekuado ta un área ku no tin peliger i na unda ku tin aire ta pasa. Kinan bo por pensa den aire fresko, un airco òf un fèn. Lugarnan manera berghok, un tualèt no ta lugarnan apto pa esaki tuma lugar. E aspekto mas importante ta ku e trahador muher tin ku sinti su mes relahá i den un ambiente trankilo. Un sala di reunion, un ofisina òf un kushina por ta lugarnan apto pa e por hasi esaki, tanten ku tin privasidat i e higiena por wòrdu garantisá. Danki tambe na FTA caminda cu nos ta haya varios di nan representante tambe durante di cada siman cu lo hiba palabra. No solamente Jose lo haci esaki pero tambe tur esnan e conseheronan y esnan cu ta huridicamente capacita pa duna diferente tipsnan y cu ta yuda abo tambe pa conoce bo derecho. Esaki ta tur djaranson, no lubida. Pa awor aki nos tin colega Ivan a realisa un entrevista hopi interesante cu Elmar. Na caminda pa nos informa y educa, esaki ta un di nos segmentonan, caminda cu Elmar ta educando nos y informando nos. Continuando nos ta bay bay awor cu e segmento di nos compania di coriente, esta Elmar NV cu su segmento e Chispa di Informacion. Hunto cu nos nos tin awe Audrey y tambe Nayen cu ta acompañando nos. Pasobra nos tema di awe nos tema di awe ta bay ta tocante e smart metersnan cu hopi hende ta buscando mas informacion di esaki. Laga nos cuminsa cu bo Nayen. Bo prome pregunta, prepaid smart up service, con esaki ta funciona? Bon dia Ivan. Ya na Elmar nos conoce dos servicio postpaid meters y prepaid meter. E postpaid meter e cliente ta haya un factura na final di su uso di 30 dia unda era cu e ta paga pa e cantidad di kilowatt usa. Pa cu e prepaid meter e cliente ta haya oportunidad di por recarga su prepaid meter cu e cantidad di kilowatt cu e ta desea pa asina por ricibi coriente. Kiben en principio por por bisa e tin un miho control riba su consumo di coriente. Exactamente y esaki ta algo cu e clientenan ta gusta masha hopi mes dor cu nan tin mas control ariba nan uso. Y nos ta papiando ora e momento di beneficionan y ora nos ta bai di biaha ka Audrey kico ta tur e beneficionan cu tin pa cu esaki? Smart Up Prepaid tin diferente beneficio. Un di e beneficionan cu nos clientenan ta gusta hopi ta cu nan ta stipula e suma cu nan kier usa e luna ey. Por ehempel, nan ta top up, recarga, nan meter cu treshen florin cu e intencion pa us'e pa 30 dia largo. Y awor e pregunta lo ta con e cliente sa of. ku e ta bai por us'é dentro 30 dia. Un otro benefisio di prepaid ta ku tur kliente ku meter prepago ta haya akseso na un portal di Elmar, un Smart Up Portal, i nan ta haya akseso na esaki via prepaid.elmar.aw. Dus manera bo por mira, nos ta bai un rato over e portal pasobra nos por splika esaki mihó i tur e informashonnan ku nan por risibí. Dus na e parti number un, na account balance, nan ta haya un bon bista di esaki. E promé ta e kilowattuur credit, ke men kinan e kliente por mira e saldo ku nan tin den kilowattuur restante ku nan tin. Dus den e kaso aki e kliente ki tin 149 kilowattuur ku el a resta. Number dos bo ta mira estimated remaining. Esakinan ta e dianan restante di konsumo basá riba e konsumo averahe di e kliente, no. Dus den e kaso aki, den e ehèmpel ku nos ta mira, e kliente tin e kantidat di kilowattuur aki, 149, ku e por usa dentro 37 dia. Anto kon e portal ta kalkulá esaki? Nan ta krea un averahe, un kalkulashon di e último tres dianan di uso. Nan ta kalkulá e ora ei kuantu bo a usa bo averahe i asina nan ta hasi un estimate. I despues number tres tin arrears owed, esaki ta un kombinashon di e suma fiho i areglo di pago, dus den kaso ku bo tin esaki bo ta mira e suma ei den bo account balance. Despues bo ta bai mas abou na e parti di account info, esaki ta gewoon informashonnan general di e kliente, no. Dus number kuater ta nan nòmber i adrès di kliente, number sinku ta nan SmartUp account number, dus nan number di e nan kuenta di prepaid meter, number seis ta Elmar su account, tur kliente di Elmar tin e number aki. I finalmente e number di e meter, number shete. E un otro benefisio ta e parti di e recent energy usage. Dus e benefisio ta ku e kliente ta haña un bista amplio riba su konsumo. Dus manera bo mira akinan number ocho, e kliente por mira su uso di kilowatùr diario. Den ehèmpel ki por ehèmpel riba februari 20 nos por wak e kliente aki a usa un tiki riba ocho kilowatùr e dia ei. Anto asina e kliente por manehá su konsumo i komprondé su konsumo, no? Dus por ehèmpel, si e kliente ta usa un averahe di sinku òf seis kilowatùr pa dia, anto e ta mira ku e dia aki el usa ocho, e por kuminsá analisá su komportashon, kiko a sosodé e dia ei, por ta mi a risibí un bishita, mi a sende un èrko aserka. E por kuminsá komprondé ora kiko ta pasando. Dus e benefisionan ta E kliente ta den kontrol, nan ta stipulá e suma ku nan nan ke usa i nan ta haña un bista amplio e ora di nan konsumo den e portal pa por logra esaki. Esei ta hopi bon mes, e modo ku bo tin un kontrol total ku fin di luna bo no ta spanta, espesial den e temporada kalor ku nos ta na e momento aki. Si nos bin bèk, kon nos ta rekargá òf top up, manera ku boso ta yamando e, un meter prepagá? Si, kliente por pasa na e sukursalnan di Elmar Pa hasi pago na efektivo òf ku tarheta. Tambe por hasi uso na di e gas stationnan rònt den Aruba, unda por hasi pagonan solamente efektivo. I tambe nos tin e servisio di Pay dot Away, unda ku por hasi pagonan online. Ah, oké. Hopi bon. Ke men net esei tabata bai yega na mi pregunta. Ke men, oh, mi no tin chèns di sali for kas, mi ta sinti koriente ta bai kaba, mi no haña un chèns den dia. I ata mi awor. Ke men e ora via e pay dot away Ja, bo por hasi bo korektamente. Si, pay dot away ora ta un app di Setar, unda ku tin un seshon di Elmar pa asina por rekargá e prepaid meter. Proveyendo e kliente asina aki ku oportunidat di por rekargá ki ora ku ta, di unda ku ta, si di kas mes si ta deseá esaki. Ta existi un suma fiho den prepaid? Correctamente, nos tin un suma fiho, igualmente cu esun di postpaid, cu ta e 12,50. Esaki automaticamente ta worde genera door e sistema, bo ta nos ta ta cobra esaki na e prome compra di cada luna. Asina cu e cliente bay recarga e ora, esaki ta wordo cobra. Cobra esora. Tin un diferencia entre e tarifanan? Tin diferente tarifa anto pa pa No, tarifanan ta igual. No tin niun diferente entre nan dos. Importante ta e uso di e portal, como bo a splica un rato, cu e cliente tin tur control, e ta mira esaki completo. Con e cliente ta haña sa su cantidad di kilowattuur cu e ta usando of cu el a usa caba? Sí, Dus e kliente ta risibí un sms òf un email di nos ku ta notifiká ku su kilowatùr ta bai kaba. E kliente por skohe pa sms òf pa email òf pa ámbos. E ta skohe ora i kon e ta deseá pa risibí informashon. Alabes e ta wòrdu informá. Sea un, dos òf tres dia promé ku e ta bai kaba, tambe e kliente por skohe kua e ta deseá. Outomátikamente ora bira un kliente di prepaid meter e ta wòrdu poní komo tres dia. Pero den e portal, e Smart Up Portal, e por kambia òf ahustá su eskogensia e ora. E hendenan ku ta usa postpaid ta sinti un tiki manera ki yalurs, no? Nan tin asina tantu fasilidat bisa dikon nos Of hendenan ku ta usando postpaid no tin un oportunidat di tin un portal asina aki ku por mira e sierto fasilidatnan. E ta idea pa e bini den futuro dan? Esei ta un bon pregunta Ivan. Aktualmente nos ta den nos proyekto di Smart Meter Rollout. Kontinuamente bo ta wak Elmar ta publiká anunsionan di barionan. Dus nos ta na 73 prosènt di nos klientenan ya tin Smart Meter ku intenshon pa yega 100 prosènt. Dus e bedoeling ta e ora ku ora ku nos logra esaki ku tur kliente tin Smart Meter, ku nan ta haña akseso e ora na un portal ku nan por risibí mas informashon i un bista amplio riba nan konsumo. Dus e ta biniendo, nos ta trahando riba dje, promé nos tin ku roll out e smart meter. Sigur, sigur, e hopi interesante. Kon nos tin ku apliká pa esaki? Pa apliká pa prepaid meter, bo por haña e formulario riba nos website www.elmar.aw tin un sekshon yama online forms i nan bo ta haña e formulario ku bo ta yena i por mand'el na customerservice@elmar.aw. Bo por email nos esaki òf bo por drop e òf na kualkier sukursal. Tambe bo por haya e formulario mes na Elmar mes tambe. Si bo no ta deseá di print esaki online, e ta totalmente oké. Tambe nos ke informá ku e no ta rekerí ningun kambio di meter, no. Dus si bo ta kambiando di postpaid pa prepaid, nos no lo kambia bo meter, sino e smart meter ta instalá di un forma ku bo por kambia su programashon pa un òf pa e otro. Dus, na momento ku nos kambia e programashon aki, Elmar ta tuma kontakto ku bo, ku nos ta kambi'é pa bo sa e ora ku bo bai over na prepaid, i nos ta regalá bo tambe sinku kilowatùr grátis. Esaki ta pa duna bo un espasio pa bo por rekargá bo meter i no ku bo ta wòrdu deskonektá. Esei no ta pasa. I ta bon pa informá tambe ku no tin kosto mará. Dus no tin kosto mará na apliká pa un prepaid meter i tampoko pa kambia e programashon di prepaid meter no tin kosto mará na esaki. Nos ke informá si ku klientenan ku tin solar panel instalá no por risibí prepaid smart up meter. Dus nos ke informá esaki, pero sigur na tur otro ku ta interesá den esaki ku kier tin kontrol, nan gastunan bou kontrol, nan ta gusta budgeteer, Nos ta sugerí pa apliká pa e prepaid smart up meter, no tin ningun kosto adishonal pa e kambio aki. Tur kambio tin su su reto den e promé lunanan, pero ora bo kustumá kuné bo ta bisa karamba, mare mi ta tine for di tur tempu. Sigur, i Nayana menshoná tambe ku nos ta haña hopi bon feedback, bon hopi gustá e produkto aki ta entre nos klientenan. Tremendo. Masha masha pabien ku e proyekto aki i mi ta sigur ku nos konsumidornan tambe ta haña bunita haña esaki i nos ta keda pendiente pa e smart post speed meternan segun e barionan ku boso ta bai kambiando esaki. Kaminda teknologia moderno ta hasi mas fásil pa e hende ku ta kontrolá tambe pa djis pasa nan outo i nan a chèk bo meter òf kisas den ofisina mes bo ta chèk e meter. Asina mes ta ta. Hopi bon. Masha masha danki. Danki Ivan. Ku esaki nos ta sera nos segmento di Chispa di Informashon di nos Kompania Nashonal di Koriente, NV Elmar. Y nos ta bay continua cu mucho mas di e entrevistanan cu nos tin di biaha. Nos tin nos siguiente artistanan awe den cas. Mi ta contento di wak Nigel atrobe. Despues di un par di tempo atras nos a conversa. El a papia cu nos cu e lo bini cu un produccion nobo pa Enfusion. Y mi tin e simpatica Aimee Benendorp cu ta e cantante principal di, un e cantante principal di Enfusion. Si, ya, nos ta tres, nos ta nos nos ta tres, no? Nos ta tres, pero. Principal tampoco, pero nos ta. E vitamina p'e caballeronan cu ta wak. Femenina si. Teoria, pa teoria. Ok, asina si, mi biba kesey. Contento di wak bosnan atrobe kinan, un produccion nobo na caminda cu ta yama Till Down. Den bo bos. Tremendo. Danki. Mi a puntra, despues cu nos tabata, mientras tanto cu nos tabata presentando Elmar, mi a puntra kico ta e genero? A di un sopi. Si. Laga nos bay cerca su creador. Con ta? Ami ta bon, ami ta bon. No, mane, mane Ivan a bisa e ta, e ta un sopi. Si nos teme crioyamente e ta un sopi. E ta trahando cu Enfusion, scucha e nomber Enfusion, mester ta un fusion di hopi cos. Ke men mi a bay den studio, loke tabata mi mi meta principal ta pa bin cu un sound, bin cu algo fresh, algo cu Niun kaminda na mundo, no na den Caribe, na mundo bo no a skucha un meskla asina, un bo no a purba un sòpi asina. E ta klòp ku nòmber di e banda, no? Korekto. E ta un fusion di hopi kos. Korekto, asina mes. Hopi bon. Nos no ke tene hopi ekspektativa, nos ta bay wak pa nos haña sa di kiko nos ta papiando, pa nos por sigui kombersá ku e dos personanan aki rònt di henter e kreashon aki. Ban wak e produkshon nobo aki di N-Fusion kantá pa Aimee Middendorp ku Till Dawn. It's been a while, I still can't keep you off my mind. Off my mind. Baby, don't deny. You and I, we need one more night, yeah. You know, nobody else can make me lose control. Make me lose control. And I know you are the one to dominate my soul. Make me feel like before. Give it to me the dawn, dawn, dawn. I'll be yours once more. Give it to me the dawn, dawn. I need just a little bit. I'll offer you your always and put me in place. Don't make me wait. I let you in, so do your thing. Come this way, let us play and take my breath away. You know, nobody else can make me lose control. Make me lose control. And I know you're the one to dominate my soul. Make me feel like before. Give it to me the dawn, dawn, dawn. I'll be yours once more. Give it to me the dawn, dawn, dawn. You, you. Have your shot. Baila conmigo. Give it to me nice while I do your favorite wine, wine, wine. Under the moonlight, just one more night, just one more night. This desire won't satisfy. Yeah. Under the moonlight, give it to me nice, nice and slow and switch it up, make me go loco, loco. Under the moonlight, just one more night, just one more night. Under the moonlight. Come make me go loco. Lose my mind like oh no. Come make me go loco. I can't resist this lust no more. Make me feel like before. Give it to me the dawn, dawn, dawn. I'll be yours once more. Give it to me the dawn, dawn, dawn. You, you. Hopi bon mes, netjes. N-Fusion hunto cu Aimee, bunita produccion, Till Dawn, Bahada di Solo, cu ta un di e Aruba ta un di lugarnan asina spectacular conoci pa mundo cu ta bini akinan pa disfruta di un bunita sunset. Anke e temporada aki ta temporada di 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 stof di Sahara ta stroba hopi biaha, pero e stof di Sahara ta haci tambe cu nos tin hopi bunita efectonan di sunset y pa pa haci esaki riba television, riba riba imagen di video. Ruman, esaki ta bira bo kuki. Kontami. Asina mes, ke men kinan loke nos a kaba di skucha e ora ta e e fusion, ke men si bo ta un hende ku ta gusta un poko afro, bo ta bai haya un afro beat den dje. Si bo ta un hende ta gusta soca, e tin e e saus di soca, algo tropical, caribense, e tin e tin tur kos E tin pa. tur ingrediente Si. pa eksportá internashonalmente Si. tambe. I esei ta e idea tambe ke men nos kier nos kier yega mas einan, alright? Nos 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 ta aim pa bai mas leu. Ke men esei ta idea djesaki i i ku kada un produkshon lo nos bai haya e kalidat. Esaki menos ke esaki lo hende no haya di Enfusion mas. Hopi bon. Bo ta biniendo di un famia musikal, nos sigui papia esaki varios biaha i den nos kombersashon anterior tambe bo a bisa bo ta biniendo ku un algo ku lo bai explode. Mi ta kere ku bo ta sinti ku bo a logr'é? Sí, sí, ami esaki mi ta mi ta hopi proud. E te ku awo esaki ta e e produkshon ku mi ta sinti mi ta mas proud di dje te ku awo. Ke men atrobe ta e ta pa pa Aruba i mi ta spera tur hende por gust'é tambe. Exactamente. Laga nos bai acerca Aimee como e e e artista invita pa canta e produccion aki. Como ta sinti bo cu e cancion y kico ta nificando pa bo na e momento aki? Bon, e cancion di comienzo te fin ta un produccion magistral pa mi. Ta mi a echt gust'ele. Pakico? Pasobra Sosy a trahe echt pa mi tipo di bos. Mi tin un, mi ta acepta cu mi tin un stem apart. No ta un cantante cu ta bay pita ahí ariba pa bo, pero mi tin un stem mas rough y e ta den e tono cu ami ta hopi comfortabel pa canta y e ta mi, mi manera tambe, dus e genero, ya no ta un genero pasobra no sa por papia ki genero e ta, pero e manera cu e ta vibe tur cos e ta echt mi, mi style ke men di ora cu mi a scuche mi di ok, esaki t'e. Mi mi a sinti mi comfortabel mesora cu nele, nos a sinta, bo sa pa, ya, el a manda mi e melodia, so asina e produccion ta cuminsa, bo misa. So asi ta, tur cos ta den su cabes, e ta trahe den su mente, despues e ta vure uit, pero den e proceso ami ta haya e melodia so, sin sin letra, sin canta, sin nada, por ta e letra mi ta haya, y e ora ey mi mes tambe ta bay cuminsa, ok, por ta mi por cant'e asina, mi por cant'e asina, despues so asi ta grab'e un demo den studio. I a base di esei ami ta hinka mi mesun style. Dus tur lokual ku bo ta skucha den e kansion ta ègt Aimee. Dus no tin nada ku bo ta bai skucha ku oke mi no ta sinti mi comfortable, bo sa pa kanta, no e manera ku mi a florié tur kos ta mi manera di kanta. Anto Oh, laga esei ta nos lokual ta hasié úniko pa mi. Laga nos hasié un tiki kòrtiku, laga nos bai riba e parti loke nos ta wak awo. Sí, Hopi esei. durf, hopi durf. Pa pa yega esei, e tabata un idea di bo tambe pa hasi asina aki? No, esei ta esaki tur esaki a keda den man di Edward Silberi. Personanan ku sa di Edward, Edward ta un genio den esaki, den den lokual ta produkshon di videoclips, gewoon production in itself. Edward ta ègt pa mi e mihó obra aki ku tin na Aruba, pa mi anto mi no sa de rest. Sí, ku tur rèspèt pa tur hende, pero e a yega un standaard awor aki, e ta na un nivel internashonal. Dus Edward ta, si bo wak e videoclipnan ultimo di Jeon tambe, tur eseinan ta Edward Silberi i nan ta bayendo ègt international. Dus su vishon ta ègt hopi internashonal. Ku mi ta ta konfortabel kuné, mi ta bisa bo hopi flat, no. I einan ta unda Edward a ègt yuda mi i guia mi den e proseso. Pasobra mi tin eksperensia kaba kuné, nos a hasi un videoclip, dos videoclip kuné kaba. I Edward ta un persona ku bo tin ku djis konfia. I mi no ta gaña bo, on the day off e ta hopi challenging, pasobra bo ta haya bo ku hopi kos. Mi ta mi ta soda hopi, mi tin ku para, mi tin ku sigui smile, kiko. Dus bo ta kansa, bo ta pèrdè pasenshi, bo ta manera no, pero mi mi kurpa, no, mi ta muchu revealing. Pero Edward ta manda, no, trankilo, bo sa djis konfia mi, tur kos ta bai bin bon. I ègt e produkshon a keda pa mi, si, el a keda nèt, ni, no muchu di mas. Nos no kere hasi di mas i bulgar, no, el a keda nèt riba un grens i tòg elegant i ta lokual nos kier a, e kalidat ku nos kier pa Aruba wak di Enfusion tambe. Dus mi ta, mi ta hopi kontento ku esei. Hopi pabien, nos ta kontento di pabien tambe na abo ku bo, bo, bo don. Pastor tin nos don pa nos hasi kon aki bunita. Masha pabien, un bia mas Aimee, hopi netjes. Manera ku bo a bisa e ta e ta un arte. E ta un arte pa bo hasi i nos por saka hopi di nos mes i hasi kos bunita i mantené e regla di norma i balor i presentá un kos sexy ku ta bai internashonal. Hopi bon. Hopi danki. Pabien na bosonan, pabien na Enfusion, na mi amigo ku nos a topa siman pasá nos tabata aserka na na casino ya. Tremendo, tremendo. Masha masha pabien mes. Masha masha danki. Nos ta keda un tiki mas ku bo pa bai wak e video un biaha mas i ora nos ta bek despues di e break nos tin mas di nos invitadonan. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. nos ta back pa nos continua cu nos siguiente. Nos a keda den un tiki den e mundo artistico di musica y pa mi ta un placer di papia cu ne atrobe awe. Nos ta yamele, e ta director di Arubaanse Muziekschool. Y hopi interesante di nos conversacion ta bay bira cu un ex alumno di dje cu el a pasa den su bou di su halanan a bay internacionalmente bay Finlandia y continua cu su studio y awe e ta bek e lo bay tuma e trabou cu e ta laga. Nos ta papiando aki di Carlos Beslip cu ta hunto cu nos. Carlos bon dia. Bon dia Ivan. Contento di wak atrobe hunto cu nos y tambe mi a caba di ser reconoci cu Christopher E su nomber cariñosamente nan dime Chris. Correcto. Magina esey, no ta tin duda, contento di wak bo y conoce bo. Chris Rudolfo. Laga nos cuminsa un rato cu Carlos. Carlos na luna di juni ba bira director di Arubaanse Si, Muziek. nos, nos director di over di binticinco aña a, a, a bay laga nos aña pasa. Anto e tuma e bestuur ongeveer un aña pa figure out kico nan ta bay haci. Anto nan a benoem ami como director Dus na juni di aña aki. Mi ta kere e ta tremendo, laga nos pone sigui na su luga escogi pa abo ta e aña. Well, I hope so, I hope so. Hopi bon. Nos a combersa via telefon, of via WhatsApp, awendia nos tur ta combersa via WhatsApp, bo a bisa mi cu bo tin un alumno cu a pasa hunto cu bo y a bay studia afo y bo ke introduciele como e sucesor di duna lèsnan di perkushon. Sí, wèl, ora ora e bestuur a disidí pa apuntá ami komo direktor, nan a bisa mi si tin un hende ku lo por tuma mi, bo sa, e position over, no? Anto, anto si no, nos mester bai buska internashonal, bo sa. Pero mi a bisa no, tin tin un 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 kabayero ku tabata mi alumno, el a bai studia na Finland, Anto e ta bek na Aruba, anto ya el a bin bek, e ta na Aruba net pandemia, dus si el a bin bek Aruba pa keda of e pandemia pone lag'e keda, lag'e keda mi no ta duidelijk. Nos tin ku bay putreto. Anto te ora e e proceso cuminsa, mi papia cu mi papia cu Chris, bisele what's gonna happen, anto si ta interesa, pasobra e ta hopi activo como musico profesional. Den e mundo laboral di muziek na Aruba, dus ta bai ta un otro capítulo tambe den su bida, no? Exactamente, laga nos sera conoci cune un rato, esnan cu no conoce, Chris, welcome, y por fin e pandemia laga bo keda Aruba of cual cos ta? Exactamente, mi a bin Aruba 2019 december pa haci un final project pa mi por gradua. Pero mi mester a bai bek na mart net prome ku e pandemia a happen. Anto djei e tabata moeilijk pa por a bai bek financieramente tambe dor ku no tabata tin toka, no tabata tin nada. Dus mi a keda paga ku mi studielening, mi a keda paga housing i anan ke koni. Anto eventualmente el a bira dificil pa por a bai bek. Anto ya mi a keda akinan. Anto eventualmente mi a kuminsa traha bai akinan, kuminsa toka. Anto asina tòg mi por a para riba mi pia bek. Dus. Despues ami bo a caba estudio si? Bo por a caba estudio? Mi ta cabando awoki. Dus awo awo mi ta den mi final stages pa entrega mi thesis. Anto e ora mi ta mi ta done. Ya, prome cu mi a bini mi a caba tur cos cu ta tin te maken cu muziek mes. Djis e final written assignments nan mi ta ta falta cu awoki mi ta cabando. Con ta na Finland y awoki na Aruba? Bon, bon. E ora m'a bai aná m'a siña hopi, m'a siña konosé hopi diferente sorto di muzik di diferente parti mundu. I ya, awoki ku mi ta ei bèk mi por apliká esei tambe na e alumno nobonan òf na kennan ku kier siña tambe. Hopi bon. Carlos, biniendo bèk un rato, ora bo mira un hóben asin'aki ku bo a duna lès a bai afó, via bo mas ser rekonosí ku hopi alumnonan mas ku ta den e mesun genre, e mesun trend di siña bai afó, profeshonalisá i bira músikonan grandi. Ki ta ki ta e satisfakshon pa bo? Wèl, e ta, manera bo bisa, e ta e ta un e ta e fruto di bo labornan, no? Mi tin hopi aña ta hopi aña ta duna lès na muziekschool. E tin tin dif na unofficially na muziekschool tin varios tracks, no? Tin muchanan ku ta bin gewoon pa have fun. Anto anto tin otro bo ta wak bo ta wak nan nan abilidat anto bo ta enkurashá nan pa bira músiko profeshonal. Pasobra e e komo trabou na Arubaanse Muziekschool nos tin e responsabilidat tambe nashonal pa prepará muchanan, hóvennan pa bira deskundige, no? Dus no pa simplemente entretené yunan di di hende. Bo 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 mester zòrg pa e futuro tambe, no? Dus dus mi tin varios aña mi a kuminsá duna lès promé bia na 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 Arubaanse Muziekschool na aña 85. Dus hopi aña. Ondertussen mi a bai studia diferente bia tambe. Ma mi tabata administrator di skol tambe pa varios aña. Dus no ku mi tin tur e tempu ta dunando les, pero pa e ultimo sigur, ui, por ta un diesshete, diesocho aña mi ta dunando les sin para, no? Anto, dus e ta un, e ta un placer pa wak un un ex alumno di mi a studia. Anto ya, bo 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 kos ta sigui. Anto, anto, anto interesante di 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 Chris ta ku Ya, el ama m'a dun'é e les, el a siña kiko ami sa, pero el a bai un skol unda el a siña Hopi mas. ho algun otro kos, otro genresnan. Anto dus mi ta kere esei ta enrikesé tambe lokual awoki muziekschool lo por ofresé ku e addition di dje. Pasobra ami sa kiko mi sa, anto ami tambe sa kiko mi no sa. Anto, anto tin tin einanan unda e e Chris lo por duna lokual ami ta bin ta dunando, pero tambe e tin su additional kosnan. Ke men abo abo mes por bira un alumno di dje awo. Exactamente, si, si. Hopi nice. Pa nos, prome ku nos rond af ku ku Chris, kiko ta bo plan awor aki komo direktor? Kiko ta e kambionan ku kisas abo Kier a mira prome pero no ta ta por. Well, O eh, abo mes tin. Kiko, Ta bai tin Kiko, juist. un, dos, Kita bo dos plan. kos, dos kos sigur sigur mi tin ku jump start riba dje ta un, un vocal program. Mester, mester buska Sonia por wak si tin un vo, vocal teacher ku por um, uh, kontribuí na e desaroyo di kanto en general, pero tambe den e genrenan ku di, di nos folklor, no? Esei nos, nos mester duna hopi énfasis riba esei. No, anto tambe e brass, e departamento di brass no tin, nos tin Franklin Granadito dunando les, pero no tin maestro di trombon, no tin maestro di saxofon. Dus mester busca un manera pa jump start esei, anto enkurashá hóbennan pa pa studia riba e instrumentonan. E, toevallig ayer mi ta kombersando ku Chris, un parti hopi grandi di nos problema ta ku na hendenan ti bia no tin lugá na nan kas, mayornan tin lugá na nan kas, bijvoorbeeld nan yus tuma les di drum òf pa praktika drums òf pa toka un trompèt. Dus nos na muziekschool awor nos tin ku bai wak ku nos por bai contribute na Fasilitá esei pa muchanan por bin praktiká, por ta òf studiando por praktiká mainta òf despues di ora. No, dus ta ta ku ideanan ku Exacto, nos esei tin mi ku ta ta. yen hopi bon den sentido, mi tin un lès, mi ta bin lès, pero unda mi ta bai praktik'é, mi tin ku warda te otro siman pa mi sigui praktik'é. Anto e ta importante ku nan por bini anytime, no matter e ora nan tempo t'ei, pa nan por kokosa. Hopi bon idea pa nos sera e kombersashon. Chris, bo ta trahando kaba awor aki komo tal? Ya, awoki pa otro siman, dus dia dos, mi ta kuminsá ofisialmente kuminsá teach. Ya, awoki ta den e preparashon pa material ku tur eseinan pa nos por kuminsá. Mi ta sigur sigur, Carlos konosé nos hopi bon, nos lo tin hopi mas invitashon ku nos lo tin bo akinan pa asina ku nos por papia un tiki mas amplio, mas rustig den detayenan di bos lèsnan i tur esaki pa enkurashá i motivá nos hóbennan pa tuma lès di músika ku ta asina bunita. Sigur ku si, e ta Hopi un plaser. danki. Un plaser konosé bo. Danki Pero Carlos. mi mag di bisa algo extra, kòrda bon, si bo ke lès, no solamente di di Chris riba percussion, pero riba lès di gitara, trompèt, yama Muziekschool na 582 28 88. Djaluna pa djabièrnè, un ora i mei pa seis ora i mei. Anto yama, anto veriguá e e oranan ku tin posibilidat, etcetera, etcetera. Exactamente. Nos ta keda pendiente di esei. Danki, caballero. Nos ta bai den un break, nos ta back ku e siguiente. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos ta kontinuá ku muchu mas den nos mainta. Danki pa ta huntu ku nos. No lubidá si abo kier ta parti di e show, bo ta bisa mi tambe tin kona interesante pa trese dilanti, bo kier pa nos interview bo, kiko ku bo kier. Bo tin ku djis kontakt nos aki na Mesa Telearuba. 585 1000, e ta fásil. 585 1000 e nan bo ta haya nan ta puntra bo kiko tur bo kier, ki bo kier hasi. Anto e ora e di biaha Andreina, e juffrouw ku ta kontestá telefon kinan, ta verwijf sea ta pa Allison, sea ta pa mi òf Yvonne. Mesco den nos partnersnan tambe, mi kier recorda tur nos partnersnan cu abo tambe cu bo ta, bo kier join nos, bo kier ta parti di e show aki. Nos tin partnersnan di dje cinco aña pasa, ainda nan ta cu nos y nos ta hopi agradecido na esaki. Pero si abo tambe kier pa nos haci bo producto, bo campaña of kico cu bo tini exitoso, lag'e den nos mansionan. Bo tin cu yama e mesun number, 585 1000, bo ta puntra pa señora Linchi of Jackie y bo ta cla, bo ta on cu nos. Pero un di nos partnersnan, pero esaki ta den segmentonan edukativo informativo, ta Jaybird ku awe ta huntu ku nos, pero e biaha aki ta bin konta nos algu totalmente diferente. I ora mi ta papia di duna informashon di eduká, aki ta unda mi ta kere ku Jaybird tin hopi informashon awe pa nos pa kompartí huntu pa asina aki nos sa kiko ta e next, mi ta bisa, event ku Jaybird ta presentá pa e públiko. Jaybird, danki pa kompañá mi. Dia Xiomara, pa mi ta un placer manera semper di por ta riba e programa aki y comparti informacion hopi importante cu pueblo di Aruba. Jaber kico ta loke bo tin den plan awor aki pasobra mi sa cu tin algo grandi ta next coming up. Sigur cu si. Dia tres di september venidero Fundacion Siki, cual ami ta presidente di Fundacion Siki, nos lo bay presenta un curso cu ta yama Con pa goberna un pais. Wow. Si, no ta nada di topico di derechonan di pashent, pero mas tanto pasobra den tur pais, tur derechonan ta forma parti di un sistema democratico, politico, estado di derecho. Anto a base di esey mi persona a cuminsa un investigacion, anto mi no ta tabata sa Kon erg e situashon tabata te ora mi a finalisá e investigashon aki i mi a bisa no, a yega tempu pa presentá esaki pasobra nos tin ku hasi algu. Komo pais nos tin ku wak ta konsiente di e situashon ku nos ta den i mas ke esei nos tin ku kuminsá prepará pa hasi un kambio den kon nos ta wak e sistema i kon nos por mehorá e sistema. Anto p'esei e ta yama kon pa goberná un pais, mirando ku despues di status aparte, Aruba haya su outonomia bèrdat, a haya e promesa ku nos ta bai haya un pais ku lo progresá, lo prosperá, lo respetá e derechonan humano, lo tin inklusividat total, ya ku nos a wòrdu liberá di, bam bisa, dominansianan djafó. Pero lamentablemente mi conclusion ta diferente. Wow, Gilbert, bo a bin cu algo ta bisa hopi skerpi. E ta skerpi, pero e ta necesario. Pasobra tur raport ta bisando mesun cos. E ta bisando cu Aruba tin e tendencia di bay den pobresa y mi no ta papiando solamente di placa. Mi ta papiando den e pobresa, nan ta yama e multidimensional. Pobresa den educacion, pobresa den ramo social, pobresa den salud, pobresa den e sistema social economico. Anto Aruba no a haya un curatela cu yama Landspakket por nada. E no a cay fe cielo. El a el a presenta pa motibo dor di añanan nos no a a actua corectamente, warda reservanan pa wak si di bin presenta un crisis nos por wanta esaki y pa por yuda Aruba por progresa berdaderamente. Dje porque esaki kisas bo bo no ta cumprando, ami ta bisa no cumprando, hasta bo ta haya regalo enemigonan dor di trece esaki dilanti, bo sa nos ta, ami semper ta usa esaki como ehemplo, nos ta pueblo chico, infierno grande. Kico esey ke men? Cu una bes bo trece dilanti algo cu ta contra kisas pensamento di un grupo, di un, ta bisa algun hendenan, esaki por stempel bo. Esaki, bo no tin miedo cu esaki lo ta e caso, Jayber? E cos ta na binti binti i un tempo cu mi a promover na Universidad di Utrecht. Ora mi promover, of ora un hende promover e tin cu huramenta cu si e haci investigacion cientifico e no mag di worde influencia door di influencianan aheno y locual cu e hechonan ta hib'é pa e conclusion, esey e tin cu presenta. Y mi ta tum'é na serio, dus locual cu mi a haci a hiba mi na e conclusionnan aki y automaticamente esey kier men cu berdad ta bay tin hendenan na Aruba cu no ta bay gusta e locual cu mi ta bay presenta, pero e no ta cuestion di gusta, e ta cuestion di kico tin pa nos futuro cu nos por cambia e paradigma, e manera cu nos ta wak e situacion. Dicon? Pa motibo cu berdad nos tin nos autonomia, Pero tur e echonan ta mustra mi ku básikamente nos a deshasí di supuestamente forsanan di kolonialismo di Status Aparte pa awo, pero no e ban bisa e konstitushon i e leinan no a garantisá ku nos a kambia nos manera di wak, nos manera di pensa i e manera di aktua. Tur kos ta mustra den base di investigashon ku ounke nos a deshasí di dominansianan di afó, e kultura di paden a krea un hierargia kolonialista. Awor aki nan nos tin un elit den sektor públiko i e sektor komersial i nos tin un masa Ku tin ku djis tuma kiko e elite ta bisa. I p'esei nos tin un kultura di miedu na Aruba ku hendenan tin miedu di ekspresá, miedu di vosiferá nan opinion. Nos tin un kultura di deskonfiansa. Investigashon ta mustra ku pueblo arubiano no tin konfiansa den kasi ningun institushon. No den gobièrnu, no den hustisia, no den komersio, ni den prensa. Al cual ta hopi peligroso pasobra esey ke men no tin e libertad di expresion, no tin e libertad di forma pensamentonan objetivo. E unico institucionnan cu e pueblo Arubiano tin confiansa den dje ta Universidad di Aruba, su educacion, y e iglesianan, religion. Nada otro, es solamente e circulo di famia mas cerca, mas pega y esey, esey te. Kiko esei ta hasi ku un dado momento tur kos ta wòrdu dominá dor di e elit. Anto nos tin un outonomia bèrdat, pero aparentemente e outonomia den práktika no ta e outonomia ku nos ta pensa. E ta outonomia di kada ministerio tin outonomia riba su mes i un minister no por bai tòch e kartera di otro minister. Nos no ta bai yega einan. Pasobra ami no ta mishi ku di bo, abo no ta mishi ku di mi, pero ami ta invitá bo na mi fiesta i ami ta verwagt bo ta invitá mi na bo fiesta. Nos ta parti asina aki nan. Kual ta krea un situashon hopi fastioso pasobra esei ke men ku nos tin, nos no tin un gobièrnu, nos tin diferente gobièrnu i nos no ta traha huntu, anto esei ta krea ku nos tin asina tantu oportunidat dor ku nos ta un pais chikito ku nos por juist traha huntu i yega hopi mas lihé na solushonnan i nos no ta hasié. No. Esei mi a yega bisa hopi bes ka e palabra union ei. Union ta hasi forsa no no ta no ta normal akinan. P'esei semper mi ta bisa, nos ta riba un isla chikitu pero e fièrnu ta grandi. Pero awor e nan mi ke bai Jabert, pa kende tur e e workshop akinan ta? E ta habri pa tur hende. Mi ta stimulando si pa esnan ku ke bai òf ta pensa pa drenta den politika aktivo di elekshon 2025 pa nan konsiderá pa join tambe. Esaki ta un base asina importante pa nos wak kiko no pa hasi, pero vooral tambe kiko si pa hasi pa nos kambia e sistema, pa nos bai kuminsá kibra e bareranan i pa nos por kuminsá traha berdaderamente pa nos por uni komo pais pa bai dilanti. Pakiko? Pasobra awor kina nos tin un sistema peligroso pa dos motibu. E promé motibu ta dor ku institushonnan no ta trahando bon i nos tin un kultura di elite versus masa, manipulashon di pueblo, ku nos ta yam'é framing den teoria grandi, por lanta mañan un persona asina karismátiko, asina populista, ku e ta bai dominá tur kos. Awor kina nos no tin esei, nos tin un forma di tirania pasivo, p'esei tur hende tin miedo di bisa algo, no ta kritiká esnan on top, pasobra esei ta un atake personal, na lugar di purba di yega na desishonnan mas unilateral. Pero por yega un persona ku ta bai domina ful e esenario i no tin nada pa stòp e persona einan pa hasi esei. Esei ta promé peliger i di dos peliger ta ku awor akinan ku nos ta bou di e kuratela ku yama landspakket no tin un no tin un bista kon nos ta bai tin un desaroyo berdadero ku ta sali di Aruba mes. Ku nos ta kere ku Hulanda ta bai trese e solushon esei no ta bèrdat. Nos ta bai keda bai atras i mañana ta bai bin un krisis ku un dado momento poko poko Nos autonomia ta bai keda bai atras y mi no ta descarta cu nos ta bai end up mescos cu Boneiro, pero bou di otro nomber. P'esei mi ta tur hende cu ta interesa den e topico aki, ke ta den comercio, ke ta un ciudadano, un profesional, ta mas cu welcome. E ta pa tur hende? Si. Nice. Y con nos fasi pa inscribi, Jabert? Si, por bai riba e website sikiaruba dot org of e Facebook page di Siki Aruba. Anto einan nos tin un formulario ku por djis yena nòmber i kontaktgegevens i nos lo tuma kontakto ku bo persona pa registrá pa e kurso. Esaki ta hopi interesante i pa promé bes mi ta, ami anto ku mi ta den e trabou aki pa trinta aña largu kaba, ta promé bes mi tabatin tipo di kurso asina aki. So normalmente bo ta haya houn hende ta bin presentá ta papia di e tema pero no ta laga e públiko partisipá. Dus ku nan tambe por siña algu di siña rekonosé manera bo a menshoná de bes aki nan derecho komo votadó. Kiko tur ami tin derecho pa eksihí, kiko tur mi tin derecho di di pidi p'ele, pasobra e no ta di eksihí, pidi, pero ki bo derecho ta tambe komo votadó. Pasobra bo tambe mester tene kuenta ku un ta tur kos ku bo pidi bo por haya tampoko, pasobra esei no ta e realidat e ora pakiko bo ta pone un hende einan. Nos pais ta nos ta disidí ken nos kier ta einan a sinta i ken no. I hopi bes un mal desishon ta kosta ful e pueblo. Kimen esaki ta algo hopi grei ku pa promé bes anto mi ta wak un hende ta hasi algo asina, Jayber. Atrobe esaki ta tuma un tiki kurashi tambe pasobra nos tin ku kibra e kultura di miedo, e kultura ku ya mi sa pero mi no ke kompartí, mi no ke vosiferá muchu hopi pasobra mi ta bai ataká no e elite. Pero un dado momento tur demokrasia ta basá riba e idea ku e pueblo ta eduká pa tuma e desishonnan mas korekto, pa apuntá ken nos ta pensa ta e persona mas mihó pa bai representá nos den tuma desishonnan klave pa e pais i no ku nan ta tumando desishon pa un sierto agenda pa esnan mas fuerte, anto e restonan ta keda perhudiká den largo plaso. Òf e parti tradishonal, no? Hopi bes ku nos a konosé atraves di añanan. Pasobra generashon pa generashon a vota pa tal, nos tambe tin ku hasi el. Sin sa mes kiko e hendenan aki ta primintí bo òf kiko ta nan vishon, kiko ta nan agenda di gobernashon, tur e konan ki ta kono ku bo mester sa pa ora di bai tuma un desishon. Abo komo votadó, bo sa ku bo ta eduká pa tuma un mihó desishon i no djis bai pasobra un grupo a bai einan, mi tambe tin ku bai tras e grupo. Ami semper ta bisa, Bo no ta cabrito, bo no mester cana den manada di cabrito. Bo tin un celebro pa pensa, bo ta suppose di haci loke abo, segun abo, esaki ta corecto. Jayber danki un bes mas ku pa kompañá mi ta asina kontento ku awe bo a bin paso ami mes ora mi a wak esaki den social media mi di Jayber tin ègt kurashi bisa bo hopi bes ora bo trese temanan aki dilanti kere mi bo ta haya kier o no enemigonan di regalo y pero e ta hopi importante ku Jayber ta menciona den su mi ta bisa huramentashon ku el a hasi komo sientífiko pa investigá i trese dilanti loke ta biba den e pueblo aki, no den otro pueblo, no den otro pais, den e pueblo aki ta tuma hopi di berdad kurashi pa hasi esaki, Jayber. Sí. Bueno, masha danki pa e palabranan alentadornan. I mi ta kere ègt pasobra nos tin ku yuda otro. I den e kurso tambe mi lo bai menshoná demokrasia tin vários forma kon nos por dun'é kontenido i pueblo tin ku haya e forsa ei bèk. Sa kon nos por bai hiba Aruba berdaderamente padilanti i mi no ta kere den ah ban vota pa tal hende of tal partido pasobra anan ta bai ta e salbashon pa un pais e no ta bai pa un persona. Wak kiko a pasa na Venezuela un persona por por krea un riesgo e ta bai pa nos tin ku komprende pensa pa nos mes ta hunto den un desishon ku pais Aruba ta karga i ta na bienestar di nos tur. I tin ku kòrda ku e konsekuensia mañan ta pa nos tur. No pa un grupo, no pa un par di hende so. E ta nos tur ta karga ku nele. Paso e desishon ta den nos man pa otro aña ora di hasi nos voto sobra. Tambe ta un otro kos ku hopi hende ta pensa i si bo bai averahe atraves di añanan dje bert e porsentahe di hendenan ku no ta bai vota tambe ta haltu. I esaki bo ta papiando di e konfiansa me ku bo a bisa, ku bo no tin konfiansa. Awendia ta hopi dificil bo hasta trece e palabra dilanti pero atrobe enan bo ta wak cu si bo no vota tampoco bo no tin derecho opina pasobra bo no a bay vota. Esey ta un di e conan cu bo tin cu corda tambe hopi importante. Nos no ta obliga bo vota pero si bo no bay vota e ora ki bos bo tini bo no tin bos e ora. Jaybert hopi danki un bes mas pa compaña mi. Masha danki. Si bosonan tambe kier mas informacion corda riba pagina social ta Siki no? Siki Aruba. Siki Aruba correcto. Bo por haya tur informacion necesario. Pa ora ki e bon conseho aki rato Nos ta bek, kaminda ku nos ta bai tin un kampaña pa pueblo Aruba yuda un mucha, un persona ku ègt mester di ayudansa kinan, pero aki rato nos tin konta bo mas esaki. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Arubinsens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Y awe manera semper nos ta conversando cu nos invitadonan ta un di esnan cu ora nos wak e dos cos ta bin haci of sea ta bin bisa nos cu tin un actividad pa nos yuda un persona of sea ta bin papia di beyesa pero awe nos ta bay papia riba yuda un persona. Pasobra mi ta kere den nos comunidad nos tin un curason asina grandi cu semper nos ta purba di yuda otro. Esey ta Aruba si no. Papia bon, papia malo di nos hendenan, pero ora ta bini pa nos yuda, tur hende cu gusta a laga cu bon beis of no mal beis, e yudansa ta bin. Kere mi cu si. Entonces esey ta algo di aplaudi di nos hendenan. George, contento di cu bo ta seca nos awe y nos tin un meta awe trobe. Sigur, sigur. Bon dia Xiomara. Sigur tambe na tur televidente di nos mainta. Contento di ta bek Unda ku bo aki den den mi kas kaba aki? E ta bo kas? Si, si, si. Bo mai hasi loke bo ke. Danki Dushi, danki, danki. Bisa mi George, ken e bia aki nos ta yuda? Nos ta yudando den e kaso ki un hoben di dieskuatro aña ku yama Alisha. Mi ta kere e kaso ki ya kaba ta konosí den komunidat. Eugène a binse kaba esnan tambe kaba, ku ta tata di Alisha. Ma wòrdu aserká pa, bo sa ora ku bo tin e nòmber kaba efò, hopi hende a manda mi mèsses di ban yuda e kriatura aki. Pero durante e tempu ei, si bo ta kòrda mi tabata bezig ku Kujayli. Un otro proyecto. Dus el a cay net un temporada, anto mi di, bo sa, ya un mi por haci cada biaha. Dus e ora nos a haci di cu Jaylee e tempo ey. Pero despues mi a wordo acerca toch pa Eugène, cu tabatin su mesun evento cu el a haci na Macuarima. Nos a purba yud'é in un par di show den otro, traha un schedule p'e. Nos a purba yud'é y nan a logra mitad di loke nan mester a logra. Despues el a wordo invita pa diferente otro, bo sa, proyectonan chikito chikito aki aya pa por yud'é, pero ainda nan no a keda cla. I mientrastantu Alicia su kondishon ta sigui bai atras. Entonces e ora el a bin skrbi atrobe di komi kiko nos por hasi, mi di, ok, awor ku mi a kaba ku Jaylee, nan mi tuma un espasio pa hasi di Alicia tambe. I nos ta bai hasi djadumingu awor, prome di sèptèmber, dia di prensa, nos ta bai hasi un evento na Sentro di Bario Nort, ku nos ta bai tin bendamentu di sòpi di galiña, sòpi di karni, krema di pampuna, sòpi di oester, pan ku ham di Pasko, pan ku sanger yená, snack box, cake box, suls, Kuki, pan dushi, dus diferente kosnan durante di e dia. Djesun or i mainta pa tres or di atardi i pa un or, mirando ku ya kaba sèptèmber ta bai drenta òktober akinan, nos ta bai tin Las Únicas Fabulosas ku ta pone un ora di músika pa e evento aki. Wow! Na unda esaki tur ta tuma lugá, George? Shulot di Bario Nort. E nan. Nos tin ku djis yega, bin kumpra tur, pasobra tur esakinan ta bai pa rekoudá fondo. Tur kos, tur kos. Nos ta rekomendá si Pasobra bo ta gusta sòpi riba un djadumingu, si bo kier reserva di bo trempan, bo ta manda mi whatsapp riba sinku seis uno, seis uno sinku uno, Bisa mi bo bo sa mi kier dos di galiña, mi kier dos di karni, mi kier dos di uster, nos ta apart'é I pa bo. pa resto di kumida tambe? Sí, bo sa nos tin snack box, nos tin cake box, nos tin pan ku ham di Pasku masha dushi mes, pan ku sanger yená, ke men e ta bai ta un dia great unda ku bo por yega kumpra, nos ta bai tin un Bario kushina bon Dja surti. domingo, hopi hende ta Domingo, keiru rond, exactamente, no ke si, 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 kushina, ke si. mester kita net su kos. I si bo ta keiru rond i bo no por yega serka nos na Nort, kandidato di Mestin ta bai ta riba kaminda ku un busje unda bo por tira bo donashon Ah, tambe ya. pa Alisha. Tur, tur Sanchez ta, ta Si, konta, no? nos a yama e fundraising aki Mishon pa pone Alisha riba avion. Ah. Esei ta e meta ku nos falta. E falta un tiki mas pa e por bai Hulanda. Mi ta kere si tur kos bai bon dia promé, ya pa otro siman e ta na Hulanda kaba. Danki Dios. Ban spera ku si. I mi sa ku e pueblo Aruba semper nos ta yuda. Di bèrdat, ami no tin duda ku nos hendenan nos ta yuda semper ora ku tin vooral muchanan, nos hóbennan. Ban yuda nan. Nan mester di, nan mester di nos. I bo sa, mi ta bisa esaki semper, no? Kere mi, bida ta dal buelta. Awe bo ta bon pará, mañan bo no sa. Anto si bo ta yuda, Dios ta ku bo I e ta manda hende pa yuda bo, so abo tambe yuda. Asina e bida ta, shonnan. Tur loke bo hasi, bo ta haya bek. Ta bon bo ta hasi, ta bon bo ta haya. Sigur, sigur. I, i, e kada kos chikitu bo hasi den bida, bo ta haya bon bek. Rekompensa. Ta bin, ta bin dòbel di Papa Dios. Mi mester bisa ku nos ta haña hopi petishon shamada pa yuda. Esei ta, esei ta mustra riba un otro problema sosial ku nos tin aki na Aruba. Nos no por yuda tur. Mare nos por a yuda tur. Nos haña hopi petishon, por ehèmpel, awor pa back to school, pa yuda muchanan ku uniform, ku tas, ku material. Nos a yuda algun, pero atrobe nos no por yuda tur hende. I manera mi ta bisa semper, mi ta, muchanan ta mi debilidat. Sí. Nos no por yuda nan mes, anto No, ri mi nos ta, por ami yuda nan tambe, mi ori. ta, mi ta, semper mi ta bisa, muchanan i hóbennan, Sí. nos tin ku yuda nan. Sigur, sigur. Nan tin ku karga nos e dia di mañan, nos no ta biba dos, tres shen aña ke menta, nan tin ku tuma over. Si bo mustra nan amor, bo mustra nan ki importansia ta pa yuda, mañan nan tambe ta ser. Si nos no ta hacié, esei ta e paso cu nos ta bay wak e ora e futuro cu nan tampoco ta hacié. Exactamente. Nan ta wak nos hopi bes como e role model, anto nos mester por yuda. Si. Y siña muchanan di chikito yuda unda bo por. Exactamente, tin empatia pa otro, Si. esei ta masha importante. Si, y mi ta contento cu bo ta hacié hunto cu e muchanan di Mistin tambe, no? Si, Bo ta esei laga ta. e e e reinanan di e momento caba, nan nan next mision ta Pa nan por ta un embahadora di bondat. Pasobra sea mi ta haye Claro. Hasi bon bo ta haye bon. Si, di dia ku mi a instalá e fundashon aki GLW Foundation nos ta pone algo mas ku konkurso di beyesa. E no ta solamente e e makiyahe, e sapato, e paña, pero e ta ora bo por dobla bo manga. anto Do yuda otro den something, komunidat. sí, Sigur, sí, sigur, sí. sigur, sigur. Hopi great y mi ta sigur cu e pueblo di Aruba ta bay ta on cu bosonan Amen. pa djadomingo awo. Hopi Yes. great y ya, prensa tambe ta di, bo ta awo bo a corda mi cu ta dia Di di prensa. prensa, sí. Mi me a lubida ke men prensa boso tambe ban sali celebra pero ban pasa laga un par di, bo sa loke bo tin, loke bo curason por duna, dunele pasobra mañan atrobe. Esei ta bisa semper no. No tira scupi den alto pasobra ta bin bek abou. Bo bisa ami, ami ta wori ke konos, ami nunca nada di no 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 shon. Bida ta dal hopi buelta. Exactamente. George atrobe invita pueblo di Aruba pa Sigur djadomingo. sigur. Mi ker invita tur tur pueblo di Aruba pa ta hunto cu nos djadomingo awo, Centro di Bario Nort, Chesonor pa tres or ta bai tin sopi carni, sopi galiña, sopi oester, crema di pampuna, bo pan cu ham di pasco, pan cu sangrina, snack box, cake box, Ta bai tin bo mester bo friu pa pa bo mester refresca garganta, ta bai tin cookie tambe cookie cookie di di tipico di Aruba, ta bai tin pan dushi, ta bai tin cocada, dus e ta bai tin un ambiente dushi y las unicas fabulosas di un ora pa dos ora ta pone ambiente di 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 fin di aña ke men ya caba nos a celebra ya caba djadomingo awo pa loke ta Alisha cu e tin enfermedad pensa cu nos sa cu yama multiple sclerosis anto ya caba el a cuminsa mira dobel dus poco poco su vision ta bai atras. E mes ta hopi preocupa, dus e kier bai Hulanda y p'esey mes nos ta bai yuda e pa djadomingo bo pa e yega Hulanda. Sigur cu sigur, nomber Señor nos ta Amen. bai logra su meta y un tiki mas kisas tambe. Sí. Pasobra e cambio pa bai Hulanda laga tur cos atras no ta algo facil sho no. E ta rekeri di hopi inversion, di hopi curashi. Mi ta sigur cu mayornan cu no solamente ta preocupa pa salud di nan yu, pero tambe preocupa pa nan propio futuro, con nan ta bai haci anan. Ke meta hopi cosnan tin caba riba nan ta carga, ban yuda nan pa baha e E preocupacion ki un poco y vooral pa e salud di nan miu. Sigur sigur Hopi Xiomara. danki George. Thank you, Content danki na George bo. ta haci esaki. Mi ta hopi proud di George semper mi ta bisa George esaki pasobra ta poco hende ta tuma nan dia liber, dia di descanso riba dje bay haci tur e actividadnan aki cu ta tuma hopi tempo, hopi energia, organise, prepare y presente pasobra bo tin cu haci'e. Anto ta algo bunita. Ban yuda nan e ora. Nos un con nos tin cu haci ta presenta y yuda. Esey nos tin cu haci. Shownan pa ora aki e bon conseho aki rato nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Televidente ta laga ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. E bueno, esaki tabata final tambe di nos mainta, pero prome ke esei mi ke bisa bo ku aki rato nos ta bai tin un potret masha bunita saká, i esaki ta di Art Week, pero esaki ta pa Art Weekend, e next weekend, no esaki e next, abo tambe por gana esaki, Ivan esaki ta pa bo, Esaki ta pa pa nos mi, bai e danki. weekend, otro weekend, kaminda ku abo tin ku djis bai riba Facebook di Telearuba mas aki rato bo ta bai wak e ticketnan kinan, like i bisa ami ke bai, ante ora ei automaticamente nos tin varios, no un ni dos, Pero varios ticket cu nos ta regalando, pero bo tin cu bay like riba Facebook page di Tele Aruba. Y comment. I comment ku mi kier bai e art weekend akinan, ke men bo tambe ta partisipá. Asina ta, nos a pasa den un dushi djarason, nos ta topa bek djabièrnè ku otro edishon di Nos Mainta. Pa nos ta un plaser hasi esaki pa bo. Masha masha danki. Ayo! Bye!